Гой алийша, яздайша, комментарий язъе, вистхилий. Хаийтийша. Такс. Скажите, пожалуйста, в YouTube нас видно кто-нибудь? Напишите какой-нибудь комментарий. Скажите, пожалуйста, всё, нас видно. Нас видно. Ца гучун ши бӀаьрг болийла аьлла, нас видно. Так, марш догӀийла шадерш юха. ХӀинцара вай стрим болх беш яри теша? Аха, болх беш ца хилла вай, хӀинццалц хилла. Юха тӀаккха заново. Вай хӀинццалц хьал ца леташ дохуш дара вай, 6 сахьт 3 минот Берлин хенцелла, 17 сахьт 3 минот Джохар-гӀалара хенцелла, шуьца орци Аслан, ну, канал Реалити YouTube и канал Аслан Арцуев TikTok. Вайн 23 июнь 2024 шо ду. Вай тахана стрим нохчийн маттахь ю. Нохчийчохь волчуьнги, Россия волчуьнги хаам бу, дукхахберш цигара бу вайга хьовш берш, цундела массаьрга а хаам бу шуна. Лайк ма ватте, комментарий ма язъе, ссылки яржа а ма е вай каналан тӀе. Вуьшта подписаться дай шай къайлаха лела. И кхузахь Нохчийчохь воцург, Россия воцчу, цо подписаться де, яржа а е, ма хуьлу цӀа болчарел а алсам болх бекъа доцца аьлча дац, хӀунда аьлча вай дуьйцург ца хазийта гӀерташ, гӀаьскхи болх беш бу, гӀаьскхи спецслужба. ТӀаккха шуьгара гӀо оьшу-кх вай. Вай гӀуллакхана, вайна гӀо оьшу-кх. Иштта хӀума ду. ТӀаккха вай дӀадуьйлалушшехь, Украинехь долу хьал довзийтар ду ас, 23-чу июнан. 1270 муьжги вийний, лазийний ву, 10 танк юхийна, 15 боевой бронированный машенний, 61 артиллерийский система, шиъ РСЗО, шиъ антиаиркрафт, 50 БПЛА, 13 крылатые ракеты, 54 автомобильной техники, 8 спецтехники. Слава Украине, слава ЗСУ! Эр ду-кх вай. Иштта хӀума ду, гӀаьскхи пес йогӀеш ю, гӀаьскхи гӀелбеш бу. ГӀелбеш бу. ГӀелбийр болуш бу. До конца дела. До конца. Как обычно, хӀорш тролльш чу бохуш бу вайна, ну, уьш пока Ӏадбитар бу вай. Юха вай таханлера стриман цӀе, иштта вай канал Россияхь магийна дац, запрещённый ду. Муьжгаш дац, дам YouTube дина ду и запретить. Муьжгаш цаьрга яздина запретить де аьлла. ТӀаккха YouTube я хьан ша йолу YouTube дӀакъовла Россия, бохург ца дича. Цундела сан цхьа канал запретить до YouTube. Иштта бу кхузахь болу болх. ТӀаккха вай олу, хӀара муха ду хӀара, хӀо шаберш цхьаъш бу бац олу. Цхьаъш бац, кхузахь дуккха а просто интерес ю. Цхьацца болчеран хӀинца YouTube миллиардный компани ю, миллиардаш долуш, тӀаккха Россия йоккха пачхьалкх ю, тӀаккха цигахь дуккха нах бу тӀаккха ю. Ну, кхин а шайн цхьацца хӀумаш ду. Цундела царна оьшу влиять дан, шайн ахча даккха Россия, YouTube. Цундела цара дӀакъовлу. Иштта ю кхара система. Прав не тот, кто прав, а прав тот, у кого больше сил. Право сильного ду кху дуьнен чохь. Цундела нохчий вай сильный хила деза, вай чӀагӀдала деза. ТӀом бара чӀагӀвалар дац. ТӀом бара валар ду, зе хилар ду, цӀенош додар ду, хьекъал долуш кхиабеш болу нах буй кегий нах, мехкарий, хьалкхиабеш болу, деша, болх бан, опыт церан йолуш. Уьш хьалкхиабеш, я тӀе бомбанаш тухий, вуй дӀавоккху саг. Идиш шу, тӀаккха массо а къоман зе ду и, цуьнан доьзалан хилла ца Ӏаш, иштта саг дӀаваьлча вайн юкъера, массо а къоман зе ду. ТӀамо и до. Цундела вай чӀогӀа хила дезаш ду, чӀогӀа хила дезаш ду. Амма тӀом самый последний аргумент ю, самый вала, ваха а, вала а меттиг ца биччу хенахь, хьайна уже тӀекхойданчу хенахь. Иштта бина бара вай Нохчийчохь тӀом, вай дӀа а дан гӀаьскхашна дуьхьал бина, гӀаьскхи Россия тӀекхетий бина а бацара. ГӀаьскхи вайна чу а баьккхина, масийттаза чу а баьккхина, масийттаза уьш ара а баьхна, масийттаза эша а бина, уже кхуза, хьалхий, юха, боккха тӀом, широкомасштабно эр ду-кх вай, чубогӀуш хенахь, 11 декабря 1994-чу шарахь, 94-й года. Цундела вайна хӀинца вайгара мохк оккупировать бина лаьтташ бу, тӀаккха вай хӀинца Украине ваха лууш верг, тӀом беш верг цигахь ву, а вуьшта вай ша верг а тӀом беш ма дац, вай ша дерш а думать деш хила дезаш ду, кхета дезаш ду, цхьаъ хила дӀахӀитта дезаш а ду. Хиъна шу? Иштта аса хьал ду. Так. Ва алейкум салам, Якъуб, марша вогӀийла, ша верг а марша вогӀийла. Ша верг а марша вогӀийла. Цундела иштта хьал ду, хӀун дара кхин, собар делаш. Арцахь цунна довзийта гӀертара со. ТӀом, Украинехь болу тӀом балуш бу, гӀаьскхи шуна ма-гарра, къарлуш бац, юхабовлуш бац. И гӀаьскхи хӀинца Северный Корее эскар, ну, цкъа снарядчий аьлла боху цара, хӀинца эскар, скорее всего, цу Северный Корее Ӏачул дӀа а вахана, Украинехь валар гӀоле хир ма ду иза, скорее, цхьана цигахь Ӏаш волу. Цундела тӀаккха ахча а, бохча а цхьацца хӀума а ло цига вахча. Цундела Северный Корея, ну, цу подключиться дан мегаш ду цу тӀаман. Ну, хӀара дуьненан юкъара тӀом бу, хӀара иштта самсалуш, шорлуш дӀагӀур болуш бу. Вайна хьагарехь, хьахетарехь, цундела вайна кийча хила деза-кх вай цу хӀуманна. Ну, вай хӀун дан деза, нохчий? Вай чӀагӀдала деза, чӀагӀдала дезара, берт даккха деза вай, цхьана хӀуманна тӀе даккха дезаш ду вай. ТӀаккха, ну, вай ма бертахь ду, вайна оьшург хӀун ду, вайна разобраться, кто здесь кто, и мысленно хотя бы ша светиться ца дахьа, ойланца, аха, окху наха дуьйцург дош ду, хӀара нах цӀена бу, аьлла, хӀунда аьлча нохчичунна, муьлххачу сагана, нохчий вац цига верг, муьлххачу сагана цӀена дерг деза, а лелош дерг дош хета деза, дац нохчичунна. ТӀаккха и вай цунах ца кхетийта, специально деш ду иза, вай запутать деш. Дуккха а нах бу шуна вай ойла йолуш, ша долу къам ду шуна вай ойла йолуш, дац, вай дуьйцург кхета а кхеташ, ойла еш дац цу хӀуманна. ХӀунда аьлча, я вай дуьйцург хӀун ду, вай тахана я сан хӀума дац иза, я Ӏаяди гӀуллакх дац иза, я Алла Дудаеви дац, я Джохар Дудаеви дацара и гӀуллакх. Иза къоман гӀуллакх ду иза. Там дудаевцы олу вайх. Иза Дудаевн шен цхьа некъ бу аьлла гӀерташ олуш ду иза. Да, тӀаккха вайна а тов иштта аьлча, Дудаев вайна везар дера, вай и ларан лоруш волу дела, вайна дудаевца аьлча тов. А на самом деле иза иштта еш цхьа трюк ю иза. Вай ваьш бохур долуш, и дудаевцы бохур долуш. На самом деле дудаевцаш дац вай. Вай нохчаш ду, нохчийн некъа тӀехь ду. Дудаев ву цу нохчийн некъа тӀехь хилла. Дала гӀазот къобалдойла цуьнан а массеран а. Цундела и некъ бу дуьнен чохь нахаца, кхечу къомашца взаимодействие хир йолуш. И некъ бу вайна беркате хир болуш, вайна рицкъ лур долуш, вай адам дуй, вай адам шортта шен таро йолуш, шен шортта аьтто болуш, дегӀар долуш. Ахча вайгахь даций, вай къомехь, вай пачхьалкхехь, вай гӀийла хир ду, ахча ду даккха дезаш. Къомо даккха дезаш дуй, хӀораммо ша даккха а дезий, пачхьалкхо даккха а дезий. ТӀаккха цу къоме дӀаяла езий аьттонаш. ТӀаккха массара а, хӀинца хьовсийша, окху Турцехь, хӀинца и цхьа митингаш, цхьа движение ю-кх кху лелош. Окху Германехь туркой бу. Шортта дукха бу-кх, чӀогӀа дукха бу. Уьш хьалха дуьйна дӀа хьабаьхкина. ШолгӀа дуьненан юкъара тӀом дӀабаьллачу хенахь, цу хенахь и шайолу Германи стройкехь болх бинарш туркой бу, стройкехь, общепитехь, я умеча болх беш туркой хилла бу дукхахберш. ТӀаккха уьш дукха бу кхузахь, цхьа чкъор, ши чкъор, кхо чкъор хийца а делла кхузахь бехаш, шайн уже немцой хеташ шаьш дац, бехаш бу. ТӀаккха ара а бовлий цара, Палестинан гӀо доккхуша, палестинский байракхаш уьш ца йойту кхаьрга, шай турки байракх айо. ТӀаккха юха free, free Palestine бохуш цхьацца мохь бетта, тӀаккха цхьацца нохчий цакхетам берш я гӀазкхаша задание елла лелаш бу, иштта тоже арабевлла лелаш. Цхьа хӀуманна ойла ца йо, цу нохчаша ца йо ойла, туркоша ца йо ойла. ХӀорша оцу туркоша, оцу жуьгташна хьалха бехкий бохуш. ХӀара къам ду хӀара, вай нохчий санна шайн яхь йолуш, шайн честь йолуш, шайн дош долуш, шайн репутаци йолуш къам ду хӀара. Дуй, шайн хӀума лара а деш. ТӀаккха кхара чӀогӀа ницкъ бина жуьгташна цхьана хенахь. ТӀаккха кхара хӀорша царна хьалха чӀогӀа бехкий бу. ТӀаккха вай ара а довлий, о, Палестинан туда-сюда. Вай даа вай кхечанхьа дийцийша иза. ХӀара немцой шай цхьа особый отношенеш йолуш, цхьана хӀуманна тӀе бохуш бара уьш. ТӀаккха кхечанхьа а вай, кхечу махка а вай, я Турци даа вай, Турцехь дийца. Турцино хада хӀунда ца йо Россия, Израилица царна дипломатический отношенеш хӀунда ца хадайо, торговый отношенеш, экономический, банковский, шадерг дӀа хӀунда ца хададо Турцина? Турци ара хӀунда ца йолу НАТО юкъера? ХӀа? Ну, оцу туркоша вайга бохуьйту иза. Вайга-м ца бохуьйту цара иза. Шаьш ахча а луш лелош болу нахе а бохуьйту, цара лебеш болу наха уже пропаганда царна а боху. ТӀаккха вайна хӀун хуьлу? Вайна дера хуьлу, вай дуьненна юкъахь лела, дуьненна юкъахь лела а лелаш, дуьненна юкъахь лара а лоруш ма юй Израиль. Тахана Американо Израилана хӀума дойтур дац, я Турцига дойтур дац, я Ӏарбошка дойтур дац, шен ницкъ кхочуш, потому что церан военный союз ю, барт бу церан иштта бина. Вай иштта барт баларе дика дара, американцашца хуьлийла иза, англица хуьлийла, я германица хуьлийла иза. Ну, вай бац и барт. Вай барт ца хилла дела, ду вайна тӀехь гӀазкхаша шайна ма товдеш дерг. Внутреннее дело России хӀунда олуш ду вайх? Дера ду тхайна луъург тхан хьадан бакъо ю аьлла, юридически иштта дӀакховдеш ду. И ю, и принцип ю, и внутреннее дело боху. И международное гуманитарное право юкъахь и принцип йолуш ю, и дӀаяккха йиш йолуш яц. Цундела вай оцу тӀе а даладой, тӀаккха шайна луъург до. Цундела хила беза и союзникаш. ТӀаккха и союзникаш бан хаа деза вайна. Вайна бан хаа деза иза. ХӀинца гайтал суна цхьа а жуьгти ара а ваьлла, короче, Россияна цхьаъ дуьйцуш. И цара даллалц. А уьш мел реза бацара цу Россияна. Уьш ша ма вовшен разведкаш царна тӀемаш беш, вовшен лаьттан бу, Советский Союз йолуш дуьйна да. Израиль всегда проамериканский хилла, Ӏарбой, дукха болу Ӏарбой всегда просоветский, прорусский хилла. Оццул болушехь ца дуьйцу-кх цара, а хӀунда ца дуьйцу? Потому что иза политика ю иза, иза хьекъал ду иза, иза къоман хаа, ша массаьрца а охьахиъна, массаьрца а ша дойнаш даьхча, ша массаьрца а ийхча, къоман дина къоман хаа, хӀора сагана хаа цу къоман юкъе. Вай цу юкъе, шаьш цу юкъе ийхча, шайна пайда ца хуьлий хаьа царна. Кхетий шу? ТӀаккха вайга хӀун боху? Вайга ламаш де боху, а ламаш ма де ма ца боху вайга, вай дуьненна юкъара Саудовский Арави ю, Америки царна чӀогӀа юкъаметтиг йолуш. ЧӀогӀа юкъаметтиг йолуш ю иза. ТӀаккха Саудовский Аравига ламаз ма де бохуш сага ма вац, я Турци ма де бохуш вац. Юьту вай Саудовский Арави, Турци, хӀара кафирский ю бохуш йолу аша. Германи хьалоцур вай. Оха Германехь 140 миллион, 90 миллионов йолу Россияхь чул а дукха маьждигаш ду-кх. Кхетий шу? Кхузахь цкъа а Ӏийна а бац, кхузахь коренной жительш, мусульманаш бу бохуш дац. Кхузахь алсам ду-кх, цхьанна Лондонехь, кафирский Лондон ю бохуш юьйцу кхиза, цигахь ду-кх маьждигаш. ТӀаккха вайга и дин дуьйцича запрещать деш ца хилча, ма битти вай, вайна, нахана, эшпаш вайна запрещать дой, туда-сюда бохуш. Ца до, Ӏарбо пачхьалкхашехь, бусалба пачхьалкхаш ю бохуш йолу пачхьалкхашехь, чул а паргӀат ду кхузахь хьайн дин леладан. И хӀумаш вай разобраться дан деза, вай кхета деза нохчий. Вайна хӀун ду хаьий шуна динарг? Хьала берзан тӀе охота еш хенахь, иштта тӀиргаш тухий хьуьнашкахь, диччахула, гондахь дичча дӀа а йоьхкуш. ЦӀий байракхаш, цӀий горгамаш тосу цу тӀе, цу тӀирган тӀе. ТӀаккха берзалой, шайн тобанца дийлаш ма хуьлий берзалой, уьш хьа а лохкий, оцу колея юкъе юллу. и цӀе гаргамаш кхочуш йолу тӀиргаш ю, цу юкъе ю. ТӀаккха дӀалохку уьш. Уьш а охьайовду нис, дегӀа-сегӀа ца кхоссало уьш. Потому что цунна и цхьана агӀо мегаш яц цунна иза, цхьана агӀо и цӀе байракхаш, цӀе горгамаш, кху тесна йолу. А дегӀа конец, я туьйпаш эцна Ӏаш охотникаш хуьлу. Цигара хьалохку берзалой, кхузахь туьйпаш тухуй-тухуй шаьш охьайоьккху. И ду вайна деш дерг, нохчий. Вайга Турцино вайна уьш ма беза олий вайна информаци чу кхуссу, вукху гӀаьскхаша и хӀорш ма беза олий информаци чу кхуссу. А вай и хьалоций за чистую монету, чистую монету хьалоций, оцу нисса дӀа тӀедоьлхуш ду-кх вай. Вайна тоьпаш тухуьйту, боху Ӏаш нах бу, тоьпаш етташ ю вайна-м, сацеш яц. Вуьйш ву даиманна нохчи вуьйш ву. Вен мел ло дац гӀаьскхаша а, туркаша а, о дуьнен тӀехь мел волчу а дац, шайга вен мел ло вуьйш ву нохчи. А вай оцуннах разобраться а де, кхета а кхетта, дӀа ца доьлху вай. Цунах вайна доккха зе хуьлу, иза кхетам ца хуьлу, вай пропаганда а яц, вай еш пропаганда яц. Вай наха еш йолу, вай мостагӀаша еш йолу пропаганда хьа а лоций, иза юьйцу вай, вай ду бохуш, вайн дика ду бохуш. Вайна гӀо долуш хенахь хьовсал, хӀара шуна гӀо ду шуна, хӀара тӀелацалаш аьлча, нохча тӀелоцур доций ма хаьий царна. Вайна ваьш ма дойзий, вайна цхьа жимма ца товш дерг вай тӀелоцур доций. Дойзий? Царна вай а дойзу, царна советовать деш Ӏаш, царна хьоьхуш Ӏаш нохчий бу. Я нохчий чӀогӀа, нохчашна юкъахь а Ӏийна, нохчий культура а йойуш нах бу. Царна хьоьхуш Ӏаш дуй, психологаш, философаш дац, разные умный нах бу шаьш бохуш болу. Ткъа царна хаьа вай менталитет, психология. Цундела вайна хӀара дика ду шуна олий кховдадо вайна хӀара. Дика ду шуна вайна олий. Фактически, и диннахца вай нохчалла дӀадохкуш бу вай. Нохчалла дӀадохкуш бу. ТӀаккха цара хӀун до? ГӀазкхий, туркой бу шуна и лелош берш. ХӀинца хьагуш берш. Туркой НАТО ю шуна и лелош берш. Шу, чтоб понимали, да? Первый гӀазкхий бу, а ша берш а, гондахь берш а, ну, есть ведь, цара отвечать ца до. Церан страна юкъе ма да, внутреннее дело ма дац вай, Турция дац вай, Германия дац вай, гӀазкхий ду бохуш, иштта цӀе тиллина ду вай, да? ТӀаккха цара гӀазкхаша кечдо вай, обработать дой, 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 дой. ТӀаккха вукхара массара а туркой хьа а боху вай. О, шуна гӀо дийр ду, брат мусульман, я тебе щас помогу, олий, да, шайн всю историю вайна ямарт хилла йолу Турцино, иза ямартло йо вайна. Иди шу? Иштта вайна тӀехь беш болх бу. Вай обработать дой, кечдой. Вай цхьана хӀуманна тӀе а даьлла долуш. Хьовсал, шуна чӀогӀа дика ду шуна хӀара олу. Тхуна дика муха хуьлу, тхан къам заложниках хилча. Цхьа къам, короче, туркой бу вай къомах кадыровцаш бан гӀерташ. Сирехь берш хьалагулбеш, Украинехь берш хьалагулбеш, шайна кадыровцаш бан гӀерташ. Туркой бу. ГӀаьскхаша бан а бина, уже шайн латтеш бу кадыровцаш, дац? ГӀаьскхаша муха бира кадыровцаш? Кадыровцаш бан бацарий вай, бацарий? Дукха бацара, барехьа. Къам на грань выживания хӀоттина. На грань выживания хӀоттина. ТӀаккха хьан волу ас амнистировать ву хьо? ТӀаккха тахана хьайн шаверг вен а вийна, шаверг а хьайн гондахь верг вуьйш, хьайн чуьра нах бойуш, гӀаьскхи хилча, ва вен, Кадыров Ахьмадс, короче, хьуна гаранти а елча, хьо спасти а вича, кхин а хилча, да, ты предатель. Ты предатель. Но, по крайней мере, хьо спасти винчуьнца ма вуй хьо. Цо хьуна жизнь ма еллий хьо, цунна обязанный ву хьо. Вай леллаш хӀинца нохчий дика. Иза дира шуна вайн Турцино. Вай кху Европера хьала а гулдина, цу гӀаьскхашца дӀа а дахийтина цу Сири. Цигахь вайна, короче, на грань выживания хӀиттабина нах. КӀела а битина и нах. ТӀаккха шу спасти ца дича ца долу. Да, реально цхьаммо, цхьа ваьлла царна юкъа. Спасти беш, конечно, жизнь мою из дорого, но это самое ценное, не просто дорого, самое ценное. А в итоге хӀун хилар цунах? А? Нохчашна служить деш ца хилар-кх. Башар Асадан гӀо дан баханаш, хӀинца Турцина гӀо деш хир бу. Хир бу ца уьш, кхетар бу Дала мукъалахь. Уьш шайн нохчий дагамаш долуш, яхь йолуш, доьналла долуш нах бу. Башар Асадан дуьхьал баханаш. Уьш яхь ца хилча, кийрахь дог ца хилча, гӀур а бацара, на самом деле, чӀогӀа харцо яра Башар Асадо ешиг. ЧӀогӀа дика дагайогӀу суна и хан, ас следить дина хӀума дара и шадерг а, цигахь и тӀом болалуш, и революци церан йолалуш, юха и тӀом болалуш, шадерг долуш хенахь. Цундела вай кхета деза, нохчий. Вай вайна бен дац шуна. Ас цхьа чу йиллина цхьа видео ю, цхьа жуьгти ву, жуьгти вала, американец вала, къамел деш. Цо боху, о дуьнен чохьа Европано кӀелхьардоккхур дуй вай, боху цо. Жуьгти, вай ца боху цо, жуьгти. Европано жуьгти кӀелхьарбохур буй, боху цо. Ма хаьа вайна Европано уьш кӀелхьар муха баьхна. Хаьа, почти кхачалуш тӀе баьхна-кх уьш, до того кӀелхьарбохуш. Ӏарбоша боху догӀур дуй вай кӀелхьар, боху цо. Жуьгти бохуш, вай ца боху, жуьгти боху цо. Жуьгти богӀур буй, боху цо, муьрей бохуш вай. ДогӀур дац боху, гуш ма дуй вай Ӏарбош, уьш бай кхачо гӀерташ бу-кх шаберш. И фашизм ю, самый настоящий, хӀинца вай Гитлер вуй, нацистчий, хӀара диний ву, жуьгти байиний боху. Иза тахана дуьйцуш цу жуьгташ, цу немцош, цу вайн нацисташ дуьйцуш хилларг тахана дуьйцуш Ӏарбой бу. Иза фашисташ бу и Ӏарбой, и дуьйцуш берш. Жуьгти хила ца беза кху дуьнен чохь, церан пачхьалкх хила ца еза боху, и фашист ву. Иза просто адам дан а дац иза. Он сам себе отказывает в этом. А нахана государство хила йиш яцахь, и нах багӀа йиш, адамаш дагӀа йиш йолуш дацахь. Просто я жуьгти бу уьш, я иштта ламаз деш бу уьш, я иштта крест леладо цара, я иштта до аьлла уьш бойуш и вуй, и фашист ву. Фашист ву. Вен ма гина вац и, бусалба динехь ма гина вац иза, цхьана законца ма гина вац иза. Видишь, шо? ТӀаккха, охьаховший, ша волу жуьгти кхачо веза туда-сюда бохуш берш, иза лартӀехь хӀума дац. ТӀаккха оцу муьрейо боху, жуьгти спасти бийр берш, жуьгти кӀелхьарбохург берш, жуьгти бу. Жуьгти пачхьалкх ю иза. И хьан крайш бу. И цундела йиш ю вайна а вай пачхьалкх. Кхетий шу? Вай крайш бу иза, вай арми ю иза, вай спецслужбаш ю уьш, вай информационный ресурсаш ю уьш. Кхузахь Ӏаш верг а хӀинца, со санна а воцуш, грамотный, Ӏамийна журналист волуш, не только дийнахь цхьа передача еш, весь день, вукху хӀара муха ю, гиний шуна каналаш тӀехь. Весь день цхьа передача дӀаяьлча, важа передача дӀаяьлча, всё для чеченцев, всё про чеченцев, всё о чеченцах. Иштта вай информационно вай нохчийн маттахь довза дезачунна лаахь, гӀазкхийн маттахь, английский маттахь, немцойн маттахь дийца а дуьйцуш, вай информационный ресурсаш хила еза, чтобы вай теша а тешаш, вай вайна сагатдеш юй, вайца бала буй а хууш и ресурсех. Цхьацца болчаьрца Турци охьаховший, за Турцию топить до. О дуьнен тӀехь мел бусалба нахана топить до, мусульманская умма, мусульманская умма бохуш дуьйцу. Мусульманский умма мичахь ю и алийша? И вайна и аьшпаш буьттар бара. Буьттар бара, туркош буьттар бара, хьекъал доцуш шаьш хӀун дуьйцу а тӀаьхьа ца кхуьуш болу наха а буьттар бара и аьшпаш, да, гӀазкхаша а буьттар бара вайна и аьшпаш. Вайна геноцид йина яцахьара. Вайна на наших глазах не просто йина и геноцид, хӀинца на сегодняшний день дӀайоьдуш ю и геноцид. Вай цӀа нах рак, болезнь, онкология йолуш, леш бу, хи санна адамаш ду цомгуш, леш, огромное количество нах, и цхьа саг цомгуш хилча, и спасти ван гӀерташ, и больничкахула тӀаьхьабой лелаш, дахар, вахар шадерг охьакхоьссина лелаш бу вай нах. Иза просто так дац иза, соседний Дагестанехь дац иза, Ингушетехь дац иза, Ставропольский крайехь дац иза, Грузехь дац иза, вайн гонахь йолу. Вай Нохчийчохь ду иза, и специально деш ду, гӀазкхаший генетический оружие ю. Генетический. Блинкен, ну, госсекретарь США. Цо хӀинца цхьа бутт, ши бутт хьалха къамел деш элира: «Мы знаем, что у русских есть генетическое оружие». Раковая клетка хӀора саган чохь ю. ХӀора саган чохь, дуьнен чу ваьллачу дуьйна тӀехь раковая клетка ю. Ас онкологашца къамел дина ас цу хӀуманах лаьцна. ТӀаккха цхьана онколого боху, чӀогӀа опытный волуш волу. Цо боху, хӀора саган чохь ю и раковая клетка. ХӀора сага это механизм самоуничтожения. Хьо дуьнен чу ма ваьллинехь, хьо цкъа бессмертная жизнь хир яц боху цо. Онкологашна хаа ма хаьа иза. Потому что хӀора саган чохь ю, иза наб кхуьйтуьйту боху цу онкологина. Цо ша йолу организм заразить йича шайна, юха дӀаяла йиш ю боху иза. Представить дай ша? Цо ас диццал отвлекаться ду, ас интересный случай ю иза онкология лаьцна. Цундела хӀора саган чохь иштта хьаллета боху цо. Агрессивный йолий, он начинает поедать. Цхьа йоӀ яра боху лазина, онкология йолуш, ялийна, почкан онкология йолуш. ТӀаккха цунна срочно пересадка езаш яра боху, почкан. ТӀаккха йоцуш Ӏаш бара боху. ТӀаккха юха срочно цхьа авари йина цхьаъ велла, цуьнан донорский почка карийна-кх. ТӀаккха и хьаеана, оха йоӀана пересадить йина иза. Ну, пересадить, хьан почка дӀа ца йоккху, цу почкан юххе цхьа почка тӀетуьйгу хьуна. Кхоъ хуьлу-кх, хьайнаг болх беш яла, яца, гӀийла яла, цунна юххе цхьа тӀетосу, хьан шиъ ю уьш, цунна юххе цхьа тӀетосу почка. ТӀаккха цу йоӀе дац и онкология, бехк ма биллаш, нийса ца боху ас. И йоӀа почки йоцуш, почечный проблема йолуш хилла иза, и тут находят донорскую почку, хьаий, цунна и пересадить йо-кх, цунна чу юкъа иза, вживить йо-кх иза. Оказывается, оцу веллачуьнан онкология хилла. И велла аварийный донор вуй, цуьнан онкология хилла. Цу донору хьуна и почка пересадить йича, хьуна маха туху, хьан иммунитет, иммунная система лагӀъеш, хӀунда аьлча отторжение ю организмо, кхин хӀума ю, иза тӀе ца лоцу. ТӀаккха и мегӀи детташ хилла цо ши иммунитет охьайоккхуш, чтобы сопротивления не было цу почкан, пересадить йина. ТӀаккха цо иммунитет охьаяьккхина хилла, и полностью яьржина-кх и ша йолу онкология цуьнан. Лёгкеш тӀе, мозг тӀе, ну, короче, цуьнан ша долу дегӀ заразить дина-кх цу онкологиян. ТӀаккха хӀорш кхеташ ца хилла цунна хӀун хилла. Цу почкано дина ца дина, они не могли понять, а потом тӀаьхьакхиъна уьш, почкано дина аьлла, и почка удалить дина-кх цара цунна. Шаьш вживить йина почка, ю операцина дӀаяьккхина. И ша йолу клеткаш юй, онкология клеткаш, уьш дӀайойла-кх полностью поражённый йолу организм. Потихоньку сразу ца йойла, йолаш полностью дӀацӀанъелла-кх цуьнан организм. И чӀогӀа уникальный случай ю, иштта нисделла дацара шайн, чӀогӀа интересно ду хӀара бохуш. Иштта дийцара цо. Аса вай отвлекаться деш дала, иштта как историю боху. Иза иштта цара вайна специально деш ду иза. ХӀей, нохчий, вай муха дуй? ХӀинца оха чохь, о, TikTok чохь, YouTube чохь блогерш цхьацца бу-кх. Ва гӀазкхаш бу и нах, ва вайна ямарт бу уьш, вайна гӀу болх беш арабовла лелаш бу уьш, баьхча ца теша нохчий. О, суна ца, Аллаху Ӏалам, Дала суна хӀун хаьа, ала йиш ма яц и олу. О, муха гуш ма ду хӀара шуна, откровенно, хьовсийша лелош дерг аьлча, хӀан-хӀа, тхуна ца аьлла. Юха цо хьан олу ша? Путинан кхаж тосий, я ша цӀа вуьйдий, я кхин олий. Хьажахь боккъала хилла-кх хӀара гӀазкхаш царна олу дац. Цунах вай разобраться дан деза вай, цу хӀуманах дац, хӀара нах просто так лелаш бац вайна юкъахь. Цунах кхета деза вай, разобраться дан деза вай. Вай цунах ца кхета, вайна чӀогӀа-чӀогӀа зе хир долуш ду. Вай уничтожать деш ду, а вай цхьа къамелаш деш ду вай. Тхо къаьхьа ду, тхо важа ду, хӀара ду, важа ду бохуш. Вай чӀогӀа даларе, вайгахь ницкъ балахьаре, вай иштта хьолахь хир дацара шуна, нохчий. Вай, вайх дош ала саг воцуш, вай реально дош ала йиш йоцуш Ӏаш ма ду вай. ХӀинца дуккха нах соьга хьовш берш, са санна взгляд йолуш нах ду шу, ну, шайн мнение ала, суна чул а дукха информаци, соьгахь чул дукха информаци йолуш, суна чул дукха хаа хууш. Нах ма буй кху чохь шортта, нах ган а гуш, гина а, шайн шина бӀаьргашна гина а болуш нах, ала йиш йоцуш. И ма ду хьал просто цхьанна а ойла йиш вайн гондахь долу воккхал къаьмнаш чохь мила ву вай санна вистхила йиш йоцуш. Цхьа а вац-кх. Может, хьал уйгурш хир бу Китайхь, кхин цхьа а вац. ТӀаккха вайна и чу ечу пропаганда ю, вай къаьхьа де дийр ду, вай хӀара дийр ду, важа дийр ду бохуш, еш, хазнех санна чӀогӀа пропаганда ю, а мы сидим, цара боху, иштта ду хӀара-м, даже дан а ма ду хӀара бохуш, иштта Ӏаш ду вай. Иштта кхета деза вай, нохчий, вай ледайта мегар дац. Кхета деза. Давайте, шу комментарийш юьйш ас. Пускай арабы начнут строить халифат, и пускай арабы потом разрешат Бангладеш пакистанцам жить у себя. Да, Осман? Гой шуна, ваша хьан чу а бовлий, короче. Иштта комментарий язйо-кх. ХӀорш провокаторш бу, ван вай шан, хӀорш вай бусалба ду а бохуша, туркошани, гӀаьскхашани, Ӏарбошани, царна дӀа кӀелтоттуш ду кхара дац. Вай цхьа халифат ян еза, вай хӀан а динарг дан деза бохуш къамелаш до, ас чохь ву цхьаъ, эццахь зелан тахана гина суна цхьа видео. Вай тӀаккха Европехь ма Ӏайша, вай хӀунда ца доьлху шу, Афганистане хӀунда ца доьлху шу, Ираке хӀунда ца доьлху шу, цига дӀа а вай, цигахь дийцийша иза. Вай тӀаккха цхьа мелла аша дуьйцург дош хийтар ду шуна тхуна. Кхийтий шу? Тера ду, Ирбин Чечене, тера ду. Иштта дукхош дац, абсолютно цигахь социал ма ца ло, Аслан. Ца ло, Ирбин Чечен, ца ло, социал ца ло. Юьйцург стандарт чу, обычно чуьйруш йолу шайн и хьал методичка ю, пропаганда шайн чуьйруш. Хьан дуьйцу хьуна, цхьа Ӏарбо мотт хууш вац и дуьйцуш берш, и цхьа дин дуьйцуш, цхьа чӀогӀа къаьда дуьйцуш берш. Цхьа шайн юьхь гойтуш бац уьш. Юьхь гойтуш берш шайн цхьацца мукъах чохь бийлина. Аш тидам бини, нийса вай, Халитов, Малитов бохуш, цхьацца деятельш бу кхузахь. ГӀаьскхашани, туркашани лууш, луург дан аьрбой лелаш. Цара и дуьйцучу хенахь, видео ца гойту-кх цара. Гиний шуна шорта нах чу а бовлий, къамелаш до церан, цхьа иза а хуьлу церан, важа а хуьлу, юьхь гойтуш ца хуьлу-кх уьш. ХӀунда ца хуьлу хаьий шуна? ХӀа? Дера ца хуьлу, и юьхь гайта волавелча Халитов вуй, и муьлха ву иза? Цуьнан ваша вуй, Путин айвина лелош волу, нод айина лелош волу. И санна тӀехкхуьур волу дела, и мила ву? Кхийтий шу? По голосу спецслужбаш сразу установить веш ву. ХӀинца современный технологаш. Аш телефон тӀе алло ма аьллинехь, ши-кхо дош ма аьллинехь, шу голос царна установить веш ву. Хьо мила ву? Цундела уьш гӀаьскхий спецслужбаша дӀалойчӀан бац, уьш вайх дӀалойчӀан бу, вайна уьш муьлш бу хуур долу дела. Цундела ю и создавать еш, иштта ажиотаж дац, дуккха уьш цу юкъе болуш санна. Гой шуна, юьхь гойтуш вистхуьлуш сага вац, цкъа гергара нах буй, хӀара дуй, важа дуй олу. А иштта охьаховший къамелаш до. А хӀунда до иштта? Вот у меня такой вопрос складывается. А хӀунда нисло иза? Шадерг гӀаьскхашани, туркашани луург ду, шадерг, а и хӀун ду? Туркаш вай хӀинца, туркаш хӀунда леладо иза? Тоже цхьа объяснение ма ю. Туркаш шайн импери еш бу, плюс борьба с международным терроризмом ю. Шайн юкъахь бу гӀаьскхий, туркой. Кхийтий шу? ГӀаьскхий, туркой вовшийн юкъахь бу. Вайна юкъера цхьаъ хьалоцу цара. ХӀинца и ваххабисташ буй, суна цхьа луьйш берш, кхин берш, и лартӀехь вегга суна уже луьйш вац уьш. Уьш кхетта, кхузахь йолу система. Но цхьа хӀинца кхетаза болуш берш бац. Уьш лартӀехь вегга, лартӀехь бохург ду, свободный вегга. ГӀаьскхашна, туркашна тӀе болх беш воцуш, ша дуьйцучунах теша а тешаш, я дин, ламаз, марха, шен дин леладеш хьавогӀуш волу саг вуй. Царна йина, хьал мозан тухуш йолу цхьа лейки, цхьа лента дуй, и клейки лента ду и накъостий. Кхузахь дин дуьйцуш берш буй. Цара юкъе хьаозо цхьаъ. Дуккха а вай жамаӀаташ ма юй, группаш ма юй, дӀа а къовлабелла. Иза соьга хаьттича, сомнение ю иза. И нах окху харцонах, окху массо а хӀуманах уже хьера а бойла дац, уже балий а даьлла шадерг, окху ма дуьненах теша а ца теша. Делахь тхо Ӏадуьтур дарий теша аьлла, окхунах разобраться дан я хьекъал, я возможность, я желание йоцуш. Они закрылись и сидят. Хьо цхьаьна хилча, ай, друзьяш бу хьан, накъостий бу, вежарий бу, тӀаккха ваша ма олий, бусалба дин тӀекхаьчча-м цхьацца верг ца нисло, бакъдерг дийцича, ваша ву бохий, бохий, ахи, махи, ахишка, махишка бо, хийла тӀе таӀеш меттиг гина вайн. Ахишка бохучара. Цундела и ситуаци цунна лелаеш бу, и нах иштта тобанаш ю. Уьш по факту шайн укх дуьненах уже кхунна хӀун дийр ду ца хууш, кху дуьненна дӀалойчӀан кхуьш, спрятались, за бородой спрятались, группой, иштта, вместе не так страшно бохуш, цхьана вовшах бетталуш бу. ТӀаккха царна юкъехь кегий нах бу хьалакхуьуш, вайга хьовш, цу тоби, цуьнан да а ву цу юкъе, деваша а ву цу юкъе, шича а ву, маьхча а ву, тӀаккха дуьйцург хаза а ду, нийса а ду, динца дерг хаза а, нийса а ма дуй. Цхьаъ волу царна юкъе, я кхара дуьйцург, хӀара-м дош ма ду, хӀара-м бакъ ма ду. ТӀаккха видеош хьожу, хьал Сирехь тӀом беш хьожу, Нохчийчохь тӀом беш хьожу, хьалха Дудаев, атеист вуй, коммунист вуй бохуш верг. ХӀинца уже великий исламский защитник вина Дудаевех, дац? Шайн луъучу агӀор дуьйцу, шайн ма-лиънехь кафир ву, цу хенахь тӀом буьйцучу хенахь, шун цхьа второй тӀом болуш хенахь, первый тӀамехь тӀом ца бинарш ара а бойла, первый тӀом, дуьххьара тӀом дӀабаьллачу хенахь ара а бойла, Дудаев вунехь коммунист вара, шу шадерш советский нах ду, шун дин ца дойзу, цхьа а хӀума ца дойзу бохуш. Къамелаш дира, хӀинца тхуна дин хьаделла дела, тхуна дин хаьа, шадерг хаьа, шуна хӀумма ца хаьара бохуш, дац? Дудаевс яьккхина йолу цхьа институт яккхаза болу нах, дац? Дудаевна хӀумма ца хаьа бохуш. А хӀинца Дудаев уже хӀинца религиозный, иштта вара, вуьшта вара аьлла, иштта дийца вара. У них нет понимания, что Дудаев шире был всего этого, он смотрел над всем этим, дац? Иштта спасти деш дара вай шадерш от этих провокаций, вайн дуьхьал гӀазкхаша еш йолу. А цунах кхета деза, разобраться дан деза. Нохчалла дӀадоккхий, нохчий динна вай стержень ю, вай скрепа ю. Но и вай мотт вай стержень ю, вай скрепь ю, гӀазкхаша ма-аллара дац. Вай культура, вай гӀиллакх, иза вай составляющая наша. Уьш дӀада йиш йолуш хӀумаш дац, уьш лардан деза. Амма вай хьекъалца дан деза шадерг а. Вай ойла еза хӀуманна. О, шо, вай Америка кхунна динарг ю, Израиль вуьшта ю, Европа иштта ю, иштта ду бохуш хилча, хьо мича тӀе вагӀера? Цхьа хӀума боху со, пачхьалкхе вал. Валлахи, ца вал. Хьуна пачхьалкх муха ян еза а ма ца хаьа. Хьуна цхьа хӀума а кхуза язъеш ву-кх. Со хӀунда аьлла оха, по шариа, по Корану и сунну пачхьалкх йийр ю ахь. Е хьо волчохь, е тӀаккха. Ма дийца, нохчий чу а волий, постгеноцидный къаман юха а бала бан ма хьажа. ХӀинца хьо волчохь, Дала ца боху, ша долу дуьне бусалба ду. ДӀавало цигахь е, де кхечарна тӀом бечуьра а вай цигахь е иза. Хьайна Афганистане гӀо уже йина лаьтташ ю хьуна. Хьуна хӀун разница ю? ТӀаккха тхо нохчий ду олу. Ма алийша тӀаккха шаьш нохчий ду. Шун мотт а безаш ца хилча, шун гӀиллакхаш а дезаш ца хилча, шун цхьа хӀума а дезаш ца хилча, шу кху дуьнен чу а довлий, шу вообще дуьнен чу довлий. Шу кху дуьнен чу, вас не существовало, и тоже скоро не будет нас всех кху дуьнен чу. Цундела шайн цхьа открытие хилла, тхуна цхьа дойзан ма мотт. Ма мотт, иштта нийса ма дац иза. Вай Россица тӀом беш, джихад деш, гӀазот деш, советский Россица, имперский Николай волу заманахь, Пётр волчу заманахь, бусалба долуш, нохчийн гӀиллакх а долуш, Ӏадаташ а долуш, маьрша а долуш, цхьаннига а, цхьанний цхьа а проблема а йоцуш даьхна ду. А тут, короче, хьа а вогӀий, шуна хӀумма ца хаьа, вот хӀинца суна хаьа. Самый, самый Ӏовдал къамел ду-кх иза. Аша суна хала ма хета, ну, Ӏарбо мотт ца хууш, шайн дин Ӏамадеш 30 шо хан еза. Дин Ӏамадеш, саго 15 шо, 10 шо кхаьчча дуьйна дӀаволавелла, 40 шаренга вала веза. Кхийди шу? Для того, чтобы юрист хила, дика грамотный юрист хила, школехь кхийза, дешна хила веза, дӀадеша, яздан хууш. Пхи ша институтехь деша деза, тӀаккха цул тӀаьхьа кхаа шарахь, шина шарахь я кхаа шарахь аспирантурехь деша деза. Юха цул тӀаьхьа цхьана пхеа шарахь болх бан беза, это минимум. Просто хьо самый лахара судья балхавуьйтуш. Кхийди шу? Судья балхавуьйтуш. ТӀаккха хьо судья волчу уже цхьа жимма представление. И то хьо федеральный судья вац, это там мировой судья, цхьа какой-нибудь мелкий судья хуьлуш. И юрист бен вац шуна. Цхьа отрасль бен яц шуна иза. Цхьа отрасль, хӀунда аьлча юридический йоцург, экономический, оха дуьнен тӀехь мел долу хӀума ду. А цу Къуръан тӀехьа, цу жайнеш тӀехьа, цу Къуръан дополнениеш, дополнение бохург ду, трактовка, изучение, ма чӀогӀа бале ваьлла-кх хьо, хьай. Дела де. До того осал хӀумаш ю шу. Шаьш осал яцахьара, и осал нийгаш язйийр яцара ас кху чохь оццул нах болуш. Цхьа гӀиллакх дац шуьгахь, я нохчий дац шу, я цхьа хӀума яц шу. ХӀунда аьлча и аша язъеш йолу нийгаш а язъеш, и хӀумаш аша лелийр дацара, шу гӀазкхий лай шу дацахьара. Валлай, биллай дацара, потому что чисто гӀазкхий гӀиллакхаш ду-кх аша лелош дерг. Иштта хӀума ду. Иштта отвлекать ван юкъа ваккхаш леладо-кх цара иза, дац, чтобы тӀе бӀаьрг сеца, вицвелла, цхьа жиммал отвлечься дийр дацара тийша бан. Дац, цундела ду. Иштта хӀума ду, кхара тхо пачхьалкхе гӀертий, тхо хӀара дан гӀертий бу. Аша муха йо пачхьалкх, шуна муха ян езаш хууш ца хилча, аша цкъа а дешна ца хилча, шуна дин дойуш ца хилча. Оха хьаэр ду, ХӀинца кху Германехь а ву цхьа проповедник ву бохуш цхьаъ ву. Йо, и Египетехь ву, кхечанхьа ву. Мила ву ца хууш волу саго, иностранный спецслужбашна тӀе болх беш волу, хӀинццалц шу ша вега а, вай ша долу къам цӀарах долуш хенахь, вайна гӀо а ца деш, вайна цхьа а хӀума а ца деш, вай цӀе а ца йоккхуш Ӏийна болу наха, хӀинца вай цара бохург дан деза. Цундела со ца теша кху дуьнен чохь аша юьйцуш йолу исламский умма ю. Иза фейк ю, и тхо ледан йина обман ю иза. Тхо ледан, тхан къам цӀарах кхосса йина обман ю иза. Бац, бац, цхьа а умма яц, вайна гӀо дийр долуш яц. Ша вега шайна гӀо деш ву, туркой шайна гӀо деш бу, Ӏарбой шайна гӀо деш бу. Цхьа нохчий бу-кх дац, шаьш хӀун дан деза а ца хууш, кху дуьнен чохь тилла а белла дац, цкъа цхьаннан тӀехь хӀуьттуш ю, вукхунна тӀехь хӀуьттуш, иштта цхьа баржа а бержана, о дуьне мел ду, короче, дагӀеш. Иштта вай кхачо гӀерташ а бу. Кхин цкъа а чу са а ца догӀуш, кхин цкъа а нах ца хуьлуш, кхин цкъа а цхьа къам ца хуьлуш, вай дӀа ца хӀуьттича, иштта Ӏаш гӀаскхий бу. Потому что гӀаскхашани, туркашани, ираншани цу Кавказехь вай оьшуш дац. Цигахь дош эн деш, къамел ден деш вай ду, и вайга дойтар долуш, и вайга дайта лууш уьш бац. Хиди шу? Цундела вай кхета деза цу хӀуманах дац, вай пачхьалкх йийр ю. Пачхьалкх йолуш ю. Цхьаммо пачхьалкх ян йиш яц. Уже всё готово. Боккха мах охьабиллина, цхьаммо охьа ца биллина болу мах охьабиллина лаьтташ, пачхьалкх ю лаьтташ. Цу пачхьалкхе сий дан деза, цу конституце сий дан деза. Дац, шаьш грамотный даций, шайн кхетам баций, цунах оьгӀаз ма гӀо, цуьле еша, хьаэций, «Теория государства и права» книгаш еша, хӀума дац шуна. Хьан жиммал дойзар ду шуна, полезно ду шуна дац, развиваться дан. Обратить делаешь внимание, дин дуьйцуш ши, гӀаскхашца беш ши. Суна тӀе чу гӀерташ суна дуьйцуш берш цхьаьна бу-кх уьш. Муха нисло иза? Теракт еш хенахь, хӀинца теракт Францехь ян гӀерташ хенахь, 6 шо кхаьчна бер ду шуна. ӀийгӀа а дина, и ду ас бохург. А дин юкъехь оккхал мажош а уьйцу вай дӀалийла, вай чӀогӀа бусалба нах ду бохуш. Кхин дан хӀума дац, со кхеравелла, со ала ца ваьхьа, со вистхила ца ваьхьа, суна сайн са деза, суна сайн гергара нах беза, ала цхьанна ца лаьа. Ша вега чӀогӀа хила гӀерташ, со чӀогӀа саг ву, со цхьаннах кхоьруш вац, просто сан дин ду хӀара иштта, со бусалба цундела ву, бохург, иштта прикрываться деш бу. Царна юкъахь волу цхьа жима саг, яхь йолуш, доьналла долуш, а кхара дуьйцург бакъ хеташ. Дац? ХӀо шаьш цхьа а ялсамане вуьйцуш вац, Кавказ центр до сих пор ялсамане ягӀаза ю. Полностью, дац? Дуккха а бу уьш, дац? Проповедникаш, психологаш, шайн болх беш. И цхьаъ вала а волу, и использовать вай чу кхуссу. ТӀаьхьа 16 шо кхаьчча волу Франци хьалаьццаг. Цо хӀума дина дац, скорее всего, это переписка шина хир ю, кафири, мафири бохуш. А кхара юьйцуш йолу аьшпашех теша а теша. Ша цхьаъ дуьйцу моьттуш ваьллина хир ву иза, теша а хир ву иза, дац. Потому что пропаганда чу ма йиллинехь теша ма теша йо. Со-м теша иза цу пропаганда. Со тешан дела, со жима а хилла дела, цундела. 6 дара цуьнан, 6 дара, 18 дацара. 6 дара вуьйцуш верг. Цул хьалхарниг вара 18 шо кхаьчнарг. Вийнарг вара и, учитель вийнарг. И вара 18 кхаьчна. А хӀинца хьалаьцна хилларг 6 кхаьчна ву. Юха цуьнца цхьаьна украинец лоцу. Российский паспорт долуш украинец. Дукха ма буй Украинехь предательш. И хьалоцу. ТӀаккха сан цхьа ойла кхоллакх сан, и муха нислуш ду? Россина лууш хенахь ма нислуш вара ша йолу теракт. ХӀа, оцунна ойла яа ца йо аша? Йо дера, хьалхабойла лаьттачарна дукха дика хаьа, хьалхабойларш гӀаскхашца бу. И ди шу. Иштта хьалоций, оха хӀара санна волу цхьа наивно тешаш верг хьалоций, кхунах, о, тхо ялсамане гӀур ву, хьажал цхьа кафир ви веза олу. И хӀума дой, цхьа бер юкъа кхуссу. 7 октября Израилан нападение еш хенахь. Путине день рождения хӀунда еш ю и нападение? А? Объяснить дай, кхечу дийношкахь я йиш яцара иза, иштта я лууш и хилча. ТӀаккха и нападение еш хилча хенахь, уьш бусалба нах бу уьш, вайна тергал, вайна уьш бусалба боций хаьа. Вай уьш бусалба, уьш баларе, бусалба геноцид еш, ногӀан цара гӀо дийр дара. Цундела суна уьш бусалба ца хета, и Хамаси, церан разные преступникаш бац. ТӀаккха за всё это время шаьш и тӀом беш, и нах бойуш хилла, цара кхайкхам беш берг хӀун ду? Освобождение Аль-Акса. Иза спекуляция ю, чистой воды спекуляция ю ешшиг вайн тӀехь. Аль-Акса вообще дагахь яц, бен дац, вайна тӀе манипулировать дан, вайна и хьакъ далийта, вайх дагахь и кхетийта дуьйцуш ду цара иза. Кхетий шу? Цхьа Аль-Акса яц юьйцург, Аль-Акса боьлхуш хилча, Аль-Акса дӀа а бахана, цигахь летар бара, дӀа а бахана, халабуьйлуш болу, на открытом небе шайн тусовке болуш болу нахана тӀе а бахана, мирный нахана тӀе герш диттина нах бан, бойта, дӀа а бахана, хӀинца шайн къоман и зе тӀе а деана Ӏаш бу. Иштта хӀума ду. Иштта хӀума ду. Кест лаьцна аса. Вуьйцург Францехь боху я? Итт цхьа ши кӀира дацарий вай, кху чохь дийца ма дийцара иза. Лаьцна цхьа молодой парень задержать вина бахара цара. 18 шо дара цуьнан, вана, 16 аьлла дийшара вана аса никнейм. Юха-юха и багӀа, значит, цхьа хӀу хир ду кхунна. Нохчи, а? Вара нохчи, вара вуьйцуш верг. Альбара, окхо боху тоба дина, хийцалла хӀунда ца хьош хьо? Мегар ду, Альбара, со хийцалур ву, хьо мила ву аьлла, хьайна со тоба дина, хӀинца со, например, гӀазотан новкъахь хеташ ву со, Далла гӀоле хуур ду, со хӀун новкъахь ву. Амма суна со гӀазотехь хета. Суна Дела, со муджахид хеташ ву-кх со, Дала со араваьккхина. Ас бехк ма билла, ас иштта дийцина. Но тахана оцу муджахидашна мел хуьлуш дерг хила а хуьлуш, хьавогӀуш ву со, дац. ТӀаккха хӀара ву соьга бусалба дин дуьйцуш, шу шадерш ду чӀогӀа, бусалба защитникаш ду шу, бусалба нах ду шу. ТӀаккха хьан волийша цхьа, хьан связе вале, соьца шайн юьхь гойтуш, давай вместе обсуждать деш, гӀазкхашна дуьхьал болх бо вай. Давайте, тӀаккха тешар ву со аша дуьйцуш дерг искренне. А так суна шу гӀазкхий я турецкий агентура хета. Видишь, я просто оболваненный пропагандой нах ду шу, которые мне начинают что-то са хӀума суна чу деш, информация шайн агӀор хьан чу ечу. ТӀаккха хьадуьйла, хьадуьйла, хьан гучувала, Альбара, хьаввал, хьан чувалал, суна ма де доказать. Вот, и ду-кх хьан шадерг, шу дац, вас не существует, понимаете? Вы сидите где-то там, что-то обсуждаете, шайн галнаш йоуш, тӀе чорпа а молуш, Ӏаш ду шу. И всё. Аша кхин деш хӀума дац. Кхийтий шу? ХӀума дан гӀертачунна, охьахевшина, и Дела ваьлла ву, и жуьгти ву, и боьха хӀума ю, и воккхавелла ву, и ваийтина ву, аша и ца дуьйцуш хӀума ца дитара. Кхийтий шу? Да, это опасно, Ихбин Чечена, и опасно ду. ХӀунда аьлча, тӀаккха отвечать дан деза, а балаболить сидеть, да, ни за что отвечать ца деш, къайлаха комментарий язъеш. Это полегче, да? Вот, ваша бу-кх, дац. Никто из них не хочет поехать жить в Афганистан, где поднимут чёрные флаги Хурасан. Асан, это специальная психическая атака, вывести тебя из равновесия. Да, Шарани, я думаю, да, специально лелаш ду. Юха-юха дуьйцу цара, юха-юха дуьйцу. А цхьа чу а ваьлла, цхьа хӀума а дийца, цхьа абсолютно. ХӀинца. Ахь тоба да, хьо хийцалахь, хьо тхан ваша ву-кх, ахи ву-кх бо. Валлахь, суна шу ваша хила ма ца лаьа, суна шу ахи хила ма ца лаьа. Но ас тоба а дина, хьенан ваша ву со, анонимно, ник шен цӀе язъян а ца ваьхьаш волу саг анонимно ву со, хьо ву суна вашалла деш верг, а? Давай, давай, ца уьш суна, иштта вежарий дац, ахь Китай ю сан. Аслан, видел, как делегация кабинета Путина вместе с Лавровым выгнали из зала, потому что Ким Чен Ын должен был первым зайти в приёмный зал? А, ца гира. Вири, вири, выгнали. Я. Интересное кино получается. Вай ваьккха нис, ваккха вийш волу дела ваьккха. Ва алейкум салам, Казахстан. Цхьа вопрос ду. Вай Ӏалашо хӀун ю? ХӀинца Севан вопрос дийцина. Ӏалашо хӀун ю вай? К чему мы хотим? Вай халифат гӀерташ ду вай? Я вай мохк мукъа а баьккхина, для чеченцев государство гӀерташ ду вай? Ша вега цига вагӀа йиш хир йолуш нохчий лара бийр болуш. А? Алиш просто вот и главный вопрос. Оцунна вай ответить дой, тӀаккха хаьа вайн, вай хӀун Ӏалашо ю. Вай дина долу зе, вай дайар. Цунах чӀир эца гӀерташ дуй, вай маьрша дой, кхин цкъа а вай дойар доцуш, вайна цхьа безопасность, цхьа обеспечить гӀерташ дуй вай. Далахьа, вай чётко оцу позици тӀехь латта деза, деза йигӀа ца кхержарш. Так, ара Ичкерия аьлла яздина йолу шнурок кху чуьра ас ара кхуссу за оскорбление. Ичкерий ца язъеш, хьайн Имарат Кавказ, халифат язъе хьайн ник дуй, я вообще хьайн Российская Федерация, хьо цернаг ма вуй, и язъе, Ичкерий бохуш, тхан цӀе а ца бегӀеш дуй. Шуьца цхьацца деш, цхьацца берш ша ма дӀадуьйцуш деш, кхийсаш ву цхьацца вега, адамийн мотт хууш нах дац шу. Адамийн мотт буй, шайца хаза къамел дича, шайца гӀиллакхехь къамел дича, шайх шайгара цхьаъ оьшу, шайх кхоьру моьттуш ву шу. Оха шу замечать дийр ма дац, шу хьал туркаший, гӀаьскхаший, да, шайн иштта использовать деш, лелош ду Ӏарбоший. Конституция чуьра, да, Шарани, совершенно верно. Они хотят построить халифат в Чечне, а сюда переселить всех чёрных мусульман и азиат с Бангладеша. Чеченцы должны с ними делиться землями и чеченками. Уьш, ма дидича, галбойла бу дуьйна. Тогда напиши: «Америка сила», ведь ты их сильный человек, ты ихний человек. Нет, я не американский человек, я чеченский человек. А Америка сила, конечно же, а чё, нет, что ли? Шу хьожа йогӀуш йолу руснял сила ма ю шуна иза. Тарзан Чеченский, вай пачхьалкхан даггара маршо езаш вара ша боху, со хьоьга хаттар лур дара ас, хьуна со ца го ас яздеш дерг. Суна гуш ду а яздеш дерг, хьайн хаттар дан йиш яц, ваьлла кхо. ХӀара Марьям Дениева бохуш ерг, цхьа задание елла чу еана ю, цхьа особо безам болуш ю хӀара соьга. Со хьераваьлла, со дӀаваьлла, со ша верг ву боху хьо. Пекъар дац. О, гӀаьскхаш бахьанехь. Ма йо, вуьйр вара аш со, варе, гӀаьскхаш шайн мидал йила. Шайн гӀаьскхаш мидал йила, даз ма чӀогӀа вуьйр вара аш, варе. Дика ду-кх, дика ду-кх шу дан хӀума доцуш. Ичкерия сила, Америка мощь, аьлла цу ле Осман. ХӀун хилар цунах, хӀун хилар, Тарзан, варо, мила вара? Дела реза хуьлда, Норд, массеран а дойла вай Дала сий, АллахӀ реза хуьлда шуна массарна. Что скажешь про черкесов? Что я могу про своих братьев сказать? Что ты имеешь в виду сказать? Как считаете, Шамиль Басаев хороший человек? А, вай нохчийн маттахь ю, у нас, значит, да, хороший человек, конечно, хороший человек. Разве плохой человек поставит своё ниже общего, своего народа? Он отдал всё на этой земле. Всех родственников, свою жизнь, родственников, братьев, сестёр, племянник, племянниц, всё он потерял. Разве человек будет, нехороший человек, ставить общее своего народа выше, чем своё собственное, там, частное? А? Конечно, это был один из лучших, не просто хороший человек, это отдельная характеристика его. Хороший человек, плохой человек, он мог быть и плохим человеком, в смысле, как взаимодействовать в социуме, он мог агрессивный быть, он немножко, мне кажется, был такой, рубил такой, мог какое-нибудь острое слово сказать, такое у него это было. В этом смысле это уже отдельная история. Но он был хороший человек и талантливый лидер, талантливый диверсант, талантливый воин. Конечно, это один из лучших людей для чеченского народа. Хотя, конечно же, как все люди, он ошибался. Как все люди, он ошибался. Не ошибается только тот, кто ничего не делает. Так, продолжим на чеченском. Доброго дня из Одессы, повар Судовой. Вітаю, Одесса, добрый день. Так, аса. ХӀара вуьшта нана йохка араваьлла. ДӀавала вано, ма жола, тамашийна нах ду-кх шу. Здравствуйте, уважаемый, здравствуйте. Албара, намалмо кхучу албара, хьала и забанить вина вар моьтту суна, юха чу доху шу дац. Шайн балха пекъарш ма дуй шу, оццул со ца везаш, чу оьшу кхучу, иза яза деш, соьга ла а доьшу, Ӏий дийсха шу. Представь, даже, а вдруг ас ладуьйгӀуш, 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 ас шу и заклинание снять дина дац, шу полностью перевербовать дийр ду. Представь, даже, тӀаккха шу хозяевашна ма удар хир ю цунах. Так. Аслан, русские очень боятся, что американцы передадут F-16 украинцам. Даже старый F-16 будет мощнее даже Су-57. Да, совершенно верно, Осман. Цигахь хӀун ду, дӀа ма делли уьш уже украинчикахь, дӀа ма ду и кеманаш. И кеманаш ду уже чу етташ ю, чу еттар йолуш ю. Сацеш яц. Иштта-м сийна цӀе ю шуна. Сийна цӀе ю шуна, хьалатеш. Ассаламу алейкум, ваша. Хьо цӀера муьлхачу юьртара ву? Окхаза чохь цхьа ЛГБТшник ву, цуьнга хатта, цо шена хаьа боху со муьлхачу юьртара ву. Цо дуьйцур ду. Так, хорошо. Ой, и ЛГБТ чу тема интересная йолуш ву. Хьош, шаьш маре биган кхоьруш болчух тера ду. Ас со правозащитник ву шуна, вай Ичкери маьрша а, вай охьа ма хӀоьттинехь шу цхьаммо маре дуьгуш хуьлий, ас шуна гӀо доккхур ду шу, защищать дийр ду шу. Мегар дуй, цундела са ма гатде, ас ницкъ а цхьаьнга а маре дохуьйтур дац шу, шу боьрша нах ю бохуш юй, шу йохуьйтур яц шуна. Са ма гатделаш, со шуьца хир ву шуна. Так. Са ма гатде, всё будет хорошо. Ва алейкум салам. Каждый раз попадаю в реку. Рекомендация бу. Джо, да, вай канал дац. Прорывать еш ю-кх вай блокада, да. Аслан, ты заметил, что большинство провокаторов недалёкие? Аслан, хьо вай борз ю, баркалла, Дела реза хуьлда. Да, конечно, далёкийнаш хуьлийла дац. Кху чохь язъеш берш фабрика троллей олуш. И ша ерш вай стрим йолуш, вайна тӀе переключить беш бу. Аша тидам бина хир бу-кх, ахь царна отключить ма йинехь, специально шуна гойтуш еш ма ю отключать, чтобы вы видели, да? Аша тидам бича раз олий дӀабовлуш на какое-то время, ну, на 20 минут, на 3, юха а чу бо. А тацерш роботаш ю, роботаш ю. А роботаш муха хуьлу? Робот боху, компьютер ю специально. И цо язйо иза, хьуна цо адамо яздо ма хӀетте язъеш йолу комментарий. ХӀинца искусственный интеллект йолуш вообще хӀинца атташ даьлла церан вукху дуй. Вахо и ахь дӀаяздина, даже хӀинца вай къамел деш хенахь, къамел деш хӀун дуьйцу, ну, гӀазкхи маттахь хила дийца, я английский маттахь, нохчи маттахь, ца хаьа царна. Цара хӀун дуьйцу хьош, хьуна хаттарш до. Хиди шу, гӀазкхи маттахь стрим йистееш, автоматически робот ду иштта, хӀинца цу тӀе долуш ду церан. Цундела дукха берш уьш адамаш дац и язъеш берш, роботаш ю и язъеш берш. Ну, иза адамаш а ду царна юкъахь, троллаш олу цара, ахча луш, охьаховш бина, яздеш, ахча шорта нах бу церан. ТӀаккха мила гӀур ву, аьлла, иштта Делан деш, хӀара осал мел дерг яза деш, кху чу а хиъна дац, и шадерг леладе мила гӀур ву, кийрахь дог долу саг гӀур ву, гӀур вац, хӀума йоцу хӀума гӀур ю. 2 сом ду, 15 сом ло боху комментарий язъян, 15 рублей. Цундела олура ас цаьрга, 15 рублёвый. 15 соьмнах, короче, комментарий язъеш бу. А дийнахь 1000 комментарий йича, 15 000 сом ма дуй. Ах, чорта ахча ма дуй, цундела шайн болх беш бу-кх уьш. Оцунах кхийде, TikTok чохь дукха бац шуна, YouTube чу переключиться дина. YouTube чохь вай дукха ю просмотраш, дукха нах бу, и они туда перекидывают, да. Хьалха TikTok чохь дукха бара, кху чу хьабала буху цара. Иштта дийгӀа-сийгӀа кхуьйсуш шайн болх беш бу. Хьенан ду аьллал, кхечу блогерийн, кхечу правозащитникийн, вести еш йолу деятельность. Мила ву аьллал, просто иштта цара атаковать еш, цара и боьха мел дерг дуьйцуш, доцург, иштта чукхуллуш ду иза, чуйуьллуш ю и программа шуна, дуй, чтобы дог ца даийта. Хьажа, цара хӀун до, бакъдерг цаьрга эшалуш дацахь, цара и бакъдерг дуьйцург бен гӀо хьовсуш. Бакъдерг. А какая разница, со бен веш, сийна цӀе а таса, ваккха а ваккха, бакъдерг ма дуй иза. И дӀадер ма дац и бакъдерг, понимаете? Иза ду царна кхоьруш дерш. КГБшник, гӀазкхий, эшпанца яьнна толам боккхуш бу уьш вайна тӀехь. Потому что бакъо вайгахь ю. Бакъо вайгахь ю. Бакъо яцахьара нохчий летар бацара иштта чӀогӀа 400 шарахь сов, шаьш бакъ бацахьара, шаьш нийса бацахьара. Из поколения в поколение хьадогӀуш лаьтташ ду. ДогӀар ду. Толам баллалц. Толам. Ну, цхьа хӀума дан дезар ду. ХӀинца нохчий къомо. ХӀинццалц имам Шамалс аьлла бара, хьалавоккхуш пьедестал яц шу, Ӏор чу вулуш, преступник чу вулуш, Ӏор дац шу, и тюрьма яц шу. Нохчий, махкара воккхуш хилла вай. Я цӀий цунна тӀехь далахь саг цо вийнехь тоьпаш тухуш хилла, я махкара воккхуш хилла цхьа особо тяжкие преступления. Саг вийла цо хӀума дина ца хилча. ТӀаккха и хӀума больше современном мире дӀадаккха дезар ду. Тюрьмаш йина йолуш ю, преступникаш вайна ма-дарра шаьш ма-барра хьагайтина лаьтташ бу. Цундела нам придётся немножко пересмотреть, да, эти вещи. Иштта хӀума ду. Дала мукъалахь диканиг хир ду шуна. Всё будет Ичкерия. Мича яхара аша, дӀа ма йойла шу. Вот сразу пропали. И жим хан ялийта юха чу богӀур бу уьш. Всё, нету. Бац хӀорш. Гуш бу-кх шуна, YouTube чохь болчарна, шуна гуш бу-кх ара. Американециг маре ваха лууш вара. Ма чӀогӀа и американчиг маре, и чӀогӀа дуьйцу ахь, мила ву Мамедов, ву мила ву Рустам Мамедов. Нохчи вацара хьо, нохчи валаре. Амил Шазади дацара. Ма чӀогӀа оцу американчиг маре ваха кхуьйсуш чохь са дац цунна. Рустам, са ма гатде, са ма гатде. Узахь хан туху хьуна, ницкъ маре вигначунна. Маре вигчо. Са ма гатде, валла, вай гӀо дийр ма ду шуна. Даже шу иштта ледарна дала, вай шуна гӀо дийр ду шуна. Вай правозащитникаш ду, вай массарна гӀо дан дезаш ду. ГӀо дийр ду шуна, са ма гатделаш. Так, хӀун хила? Вообще, дӀа ма елара сан чат, дац? Ва алейкум салам, Амадов. Шаг маршо, Ичкерия сила, Америка мощь, Бог велик, бо Османс. Все русские чиновники хранят свои деньги в американских долларах. Царна аттам ду, Ӏовдал бац суна уьш, Осман. Какой у тебя прогноз насчёт Украины? Прогноз благоприятный ю-кх. ТӀом бу, тӀом гӀаьскхи ю болуш бац, лохуш ду шайна. Массо а агӀо гӀо лохуш бу гӀаьскхи. Массо а агӀо. ХӀинца Северный Корея вахана, цара лелош дерг и хӀун ду? А? Дер ду шайгахь кхин дан хӀума ца хилар, шай кхин де ца хилар бахана уьш. Северный Корея, Советский Союз санна шорта бомбанаш еш, Ӏийна пачхьалкх ма юй. И цуьнгара хӀинца 5 миллион боху снаряд еана боху Ким Чен Ына. ТӀаккха хӀинца дукха йоцуш гойтуш, цхьа китаец ву. Юха непальцаш олуш бу-кх цхьа нах, Непалера нах бу, гӀаьскхашна юххехь, гӀаьскхашна тӀе а хӀиттина тӀом беш. Аса китаец ву чӀогӀа иштта дуьйцура и тӀом, хӀара тӀом шена гинарг аьттехьа дац бара. Кхузахь къизалла просто вообще къамел хьа а ца йо бара. Плен лацари, къизал, и вообще да, къизал чӀогӀа ю бара. Тхан а ю цаьрга къизал, церан а ю тхоьга къизал бара. Иштта гӀаьскхашна дуьхьал туху дуй, шаьш лелош йолу къизал дац, что уьш морально кегийр бу шуна оцу украинцаша, гур ду шуна. Кегийр бу, кхин цкъа чу са а дойтур дац. Цундела, и, скорее всего, хӀинца Северный Корейцаша а юкъабовр бу. Китайцаша бовр бу бац, Китай ца яьлла мега юкъе. Ну, гӀо дан мега Китай, гӀо деш ю. Китай ю ца аьлча, Северный Корейно Россиян и договор дийр дацара. Фактически военный союз йина Северный Корейной, Россияной. Шаьш чӀогӀа поддержать дийр ду туда-сюда, Северный Корейно къамел дина, тӀаккха шорта нах а бу, шорта дӀатоха снарядаш а ю. Ну, короче, как раз гӀаьскхашна дезарг ду кхин цигахь дац, тӀаккха гӀаьскхаша дӀадала ахча ду, и ахча царна доккхуш гӀо динарг хӀара Запада ю, и Украина ю. Цундела шорта гӀаьскхашкахь ахча а ду, шорта гӀаьскхашкахь нефть ду, долларш ду, чухьаккхина Северный Корейцаш хир бу. И, ну, посмотрим, как это всё пойдёт, потому что Западо шен даже 1% ницкъ использовать бина бац. 1% ницкъ использовать бина бац. Именно военный сила буй чу а бахана. Во, иштта гӀо до цара и так далее. Поэтому дуккха событеш хир йолуш ю-кх вайна. Дуккха развитие событий будет очень-очень кровавым и, скорее всего, очень интересным. Чучча тухур ю-кх боху Ламаназа. Да, да, чучча тухуш дер бу уьш конкретно. Реально террористическая Россия проиграла войну Украине. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Так, так, так. Так, так, так. Некоторые думают, боху, что они поднялись, а они просто всплыли. Иштта цхьацолчун ма моьтту шен цхьа жимал хӀума таделла шен, цхьа хӀума, о, хӀинца подняться динийла, хӀинца чӀогӀа вара со олу. А на самом деле ты только всплыл, дела. Хьо ма вара вовзитан къа, и всё. Иза хӀума дац. Так, нохчи кӀант. Ва алейкум салам, нохчи кӀант, марша войла. Ас кхин пес йо, еза, тӀаккха йо йойр ю уьш. Да, кхин вариант яц цигахь, Ӏаманас. ГӀаьскхи гӀарчӀ сломать бан безаш бу. Пока, видимо, ну, дукха хӀума ду-кх цигахь дац. Украинцаш тӀом ца бо аьлла йиш яц, тасабелла бохкуш бу. ТӀаккха украинцашна яккхий потеряш хилла. Это тоже, тӀаккха самый чӀогӀанаш хьалха дӀабуьйгу уже кхозлагӀа шо ма ду уже, дукха нах белла Украинехь. Патриоташ белла, доьналла дерш белла. Ну, держатся, держатся. ТӀаккха цхьа момент ю цу Украине соьга хаьттича, идея яц церан. Да, ю идея хьалха шайн, хьалха хилла, что язык, культура, там, казаки, там, раньше туда-сюда. Ну, конкретно цхьа хӀара ду-кх аьлла айдина гӀуш хӀума дац церан. Суна ца хаьа, и с какой целью цара деш ду иза. Или они недочёт это, или враги это делают, или они это специально делают. Со кхеташ вац цара хӀунда ца до. Ну, гӀарчӀ аьлла хьалагӀаьттина, народная освободительная война, вставай, страна огромная, ходимун, муслимун бохуш, дац, и дац-кх церан. Они думают, и патриоташ, может быть, не нужны эти патриоты царна. Может, с этим связано, чисто технологиями, оружием победить бояш бу. А идею нельзя победить одним оружием, понимаете? Потому что, да, ийшир бу цара уьш. Хьайоккхур ю цара шайн территори, хьайоккхур ю, гӀаьскхи лелха бийр бу, шадерг дийр ду. Ну, и гӀаьскхи идея яц, империализм. Иза цара скрывать еш яла, хьалха царский Россия йолуш хенахь цхьаъ яра церан, юха коммунизм болуш хенахь кхин яра церан, демократаш болуш кхин яра. Ну, всё время церан империализм, идея хилла ю. И они прикрывались коммунизмом, демократией сейчас, этот империализм. Идея йолу глубинно, шайна хаа хууш, даже скрывать еш, шайна юкъахь скрывать еш, нахала ца йохуш, ца уьйшча, нахала ца йохуш. Иштта лелош ю цара и шайн идея. А украинчи антиимпериализм борьба яц. Ю цхьацберш кхеташ бу цара, ну, в общем, целом яц. Они говорят там, демократический путь развития, там, современное оружие, иштта толам боккхур бу шаьш боху. Боккхур бу, бойур бу, эша бийр бу, всё, они выгонят их. Но не победят, потому что внутри Украины бу и нах. Внутри хӀинца аса гӀаьскхашна дуьхьал тӀом беш берш буй, царна юкъехь бу Украине мостагӀий. Иза дара вайна хилларг, нохчий. Первый вай леттачу хенахь вай идея яра, а потом вайна идея подменить йира. Всемирный джихад, до судного дня, Иерусалим хьаяккха бохуш. Иштта чу йиттара вайна и пропаганда. Кхетий шу? И дара вайна хилларг. И мы потерялись уже, да? Хьо мича ван веза ца хаьа хьуна, хьайн ориентир яц, хьан маяк яц. Конкретно. И украинцы суна ца го. Да, украинцы ийшир бу. По-любому в военном плане цара арабохур бу. А дальше хӀун хир ду Украина? А? Юха цу гӀаьскхашца царна юкъаметтиг хир ю. Невзоровар, Фейкинар, Мейкинар шаберш за Украину хилла бохуш. Пономарёвар, Мамонарёвар, уьш шаберш за Украину хилла бохуш. Уьш поддерживать бийр бу. Шаьш шайна юкъахь Украине. ТӀом мел бинарг, гӀаьскхашна дуьхьал мел лаьттинарг, дуьйналла дерг, уггар результативный верг, хьал-хьалха а воккхуш, вуьйш, оьцуш, чувуллуш, цхьана берда вогӀуьйтуш, иштта цхьа хӀумаш лелийр ду. Мы это всё проходили. Цундела Украину в военном плане тӀом баккхарх, это может не ограничиться, дуй, просто. Посмотрим. Так, давайте комментарий шуьйш вай. Асан, почему в основном даги хотят построить халифат в Чечне, Чечении, бо Османц? Ну, уьш дегаш бац, и лууш берш. Уьш гӀаьскхи пропаганда ю, Осман, вайна ма хаьа иза, вай дуккхаза дийцина иза. А тӀаккха суьйлий дуккха гӀаьскхашна тӀе болх беш бу. Не просто, хьана, лорий, там, учителий болх беш бу. Военный, ментиш дукха бу просто. Вай чохь тӀом болуш хенахь, цара цу хенахь дукха навербовать бина бу и суьйлий. ТӀаккха и суьйлий шорта халифат де лууш бу. Вай чу вата, вайна еш ю цаьрга халифат, шайна еш бац уьш халифат, вайна еш ю цаьрга халифат. И бу-кх, и ю-кх объяснение. Цхьа хӀума дац, гӀаьскхи спецслужбаш хилар бен тӀе а лаьтташ. И всё. ГӀаьскхи турецкий спецслужбаш. Аса без идеи государство хир ма яц. Ну, почему же хир яц? Ну, вообще идея йоцуш-м хир яц, ну, а так можно же искусственно создать. Можно искусственную идею дать. Например, демократия хӀу ю. То же самое идея ма ю иза, что идея, что власть принадлежит народу. И боху ма ду, къомехь ду боху ду иза. И хӀума. Цундела, а так можно искусственно создать государство. Оккупировать территорию, назвать это государство, и шуна аьлча. Цхьа идея йоцуш. Чисто на деньгах финансировать еш латтича. Сегодня позвонила подруга и сказала, что у неё разрушен дом. Украина, Дружковка, как жить? Да, мои соболезнования, мои соболезнования. Вам всё восстановят. И, кстати говоря, об этом тоже нужно говорить. Правда, этого не говорят, в Украине делают. У России уже отбираются и деньги, и всё. У России отбираются, и Украине отдаются. Поэтому будут ещё больше и больше давать. И знаете, Трампо боху, ша хӀинца видео гина суна, ша Ӏедале веача, ша нефть мах охьабоккхур бара. На самом деле, суна и хета чӀогӀа важный момент хета суна. И гӀаьскхашкахь хӀинца Северный Корея бахана, церан салтий эца, царна зарплаташ луш, уьш бала бан. Шайн уьш вооружать бан. Шайн чохь яа хӀума яа, Россия чохь, шайн продовольственный закупка, шадерг хилийта, царна ахча деза массо а хӀуманна. Ахча саца а ца соцуш потоком, за 100 долларов или под 100 долларов нефть мах болуш лаьтташ долу, потоком хьан чу догӀуш ду ахча. ДӀа меттиг боцуш ду Путине цаьрга ахча. Они могут ещё 100 лет иштта тӀом бан. Дуй, шайн нах меттах ца болуш. А и нах меттах ца бовлийта, и миччахь гӀур волуш ву, Северный Кореяра нах бала бина, хӀу а дина, царна ахча а луш, цаьрга бойтур бу цара тӀом, насильно мобилизовывать ца бан. Насильно мобилизовывать деш, къам меттах дала долалахь, тӀаккха это угроза большая. КхидӀа шу? Кхоьру уьш цунах, цунах чӀогӀа ларлуш бу уьш. Цундела цаьргара ахча дӀадаккха деза. Ахча дӀадоккху, тогда да. ТӀаккха потихоньку ша леман тӀе охьаховшур бу. Асан, например, я могу себя считать социал-консерватором свободной Ичкерии. Почему нет? Дера можешь социал-консерватор боху, цхьа противоречие ма яц, цхьана общечеловеческий идеологияшна. Дера можешь, почему нет? Социал-консерватор, в принципе, это, хьуна бакъдерг дийцича, определённой степени со а ву аьлла мегар ду социал-консерватором. Хотя я не хотел бы пока себя никак идентифицировать. Так, так, так. Адам Борода, машур Адам Борода. Так. Всё, дӀайоло вай комментареш, да? Смахните влево. Давай дальше туху вай. Сдаваться ма делаш, нохчий. Давайте цхьа жимал кхин Ӏамийлаш ду вай. Ва алейкум салам, Хуга босс, марша войла. Дуккха ян чу вайза. Вай нохчий кхузахь хӀинца, кхуза Европехь вай яккхий исторический событеш хьалха лаьтташ ду вай, ю олу. ТӀаккха вай массо а агӀо кхузахь чӀагӀделла Европехь, хӀара чӀагӀ вай дӀахӀиттича вай цӀа болчарна, вай цӀа болчеран вайх надежда бен кхин лаьцна, цхьана яра надежда йолуш бац. Вай массо а агӀо чӀагӀдала деза, вай дегга кхузахь хӀара чӀагӀ дӀахӀотто деза. ТӀаккха вай хӀинца движение хир ю. Цу юкъе прозападный, проевропейский, проамериканский, пронатовский движение кхуллур ю вай. Цу движени юкъе ша вега а юкъа везар ву шен лууш верг. Цу юкъе американцаш хир бу, немцой хир бу, жуьгтий хир бу, но вай нохчий бу в основном цу юкъе берш. О дуьнен тӀехь мел волу нохчий ша вега а вай дӀа вовшах а кхетта, вай общественный, вай политический яц шуна. Мы поддерживаем курс, вай президиум правительства, йо вай поддерживать. Единственный легитимно, хӀун некъа тӀехь гӀаскхаша а ца бохуш, цӀенна шайн некъ хьабахьаш бохуш болу нах уьш бу, и вай Ӏедал ду, вай движение ю. Прозападный, проевропейский. Каждая страна Европы, каждая страна Запада. Уьш тхо шуьца союзникаш хилла, тхуна тхайна защита еза. Аьлла, вай иштта движение юкъе, ша вега а хьан юкъа а вохуша, вай цхьа логотипаш, ну, короче, вай ша дега а кечдийр ду шуна. И зарегистрировать еш, я ма еззара зарегистрировать еша вай и болх Дала мукъалахь дӀагӀур бу шуна. Цундела массаьрга а хӀинца потихоньку иштта довзийтар ду ас шуна, пока кхин особо довзийта хӀума дац цигахь, иштта и идея шуна йовзуш ю. Вай потихоньку объединяться дан деза цу тӀехь нохчий. Тахана хӀинца, например, вай президиума легитимный, законный власть ю иза вай. ТӀаккха цуьнца, цаьрца цхьацца болчара Ӏедалш, пачхьалкхаша взаимодействовать дан ца лаьа. Потому что не признанный ю, потому что там Россия царна тӀехь шаьш цхьацца хӀумаш леладина вайна дуьхьал. И мы должны, общественники, мы должны взять инициативу в свои руки. Вай ду, тхо кху метте нохчий къам ду, хӀара тхан президиум ю, хӀара тхан Ӏедал ду, тхо кху меттиг тхайн бакъонаш йолуш тхо къам ду, тхуна гӀо оьшу, тхуна шуьгара массо а агӀо поддержка оьшу. Не может установиться новый мировой порядок, о дуьнен чохь оццал харцо а йийцина, оццал байа а байина, чу а бихкина, сийна цӀарах бага а бина, дин цхьа къам, и оцу хьол тӀе а хӀоттина, юха потом мы зажили, мировой хӀун яа динарг изменилось, третье, десятое, аьлла, не может так быть. Но цхьа хӀума ду, так уже было. Не может быть, я боху ас, так уже было. В 44-м году вай ара а дахана новый мировой порядок дӀахӀуттучу хенахь, 46-й год ю-кх ООН кхоьллина. Цу хенахь, и дӀахӀуттучу хенахь, вай Казахстанехь первый кхаа шарахь, олу баккхийчара, кхаа-деа шарахь, хи санна адам просто леш дара. Голод, холод, тиф, лазарш а, массо а хӀуманах а, шийлонах, мацаллах адамаш леш дара. Цу хенахь дӀахӀоттинера новый мировой порядок. Цу хенахь цу Россия юкъехь ду вай аьлла, Советский Союз влияние ю аьлла, иштта юкъа тоьхна цу юкъе дахана дара вай. Цул тӀаьхьа дитар вай один на один. Кху Европехь ши-кхо саг бен хила ца хила шуна, Абдурахман Автарханов хила, цхьа Иорданера цхьа нохчи хила, цхьа гӀалгӀа хила, кхин хилам хир бу уьш, ну, история нах хӀинца суна бойуш, хеззарш буьйцу ас. КӀезиг нах хилла-кх уьш. Церан бен бала кхочуш ца хилла шуна. Вайна вайх бала ца кхаьчча, цхьанний бала кхочур бац шуна. Аса накъосто ма-аллара, только евреи защитят евреев. И бакъ ду шуна, нохчаш бен нохчашна защита йийр яц шуна. Цундела и цхьа ши-кхо саг, пхи саг кхузахь хилар бахьана долуш, вай цӀа даккхар нисделла шуна. Цхьанна Микояна ца даккхийтина шуна, армянаш ца даккхийтина, я Хрущёва ца даккхийтина, цхьанна дас ца даккхийтина. Кхузахь болу, арахь болу вай нохчаш и айдеш, массанхьа и дуьйцуш, кхайкхадеш, Западе тӀаккха Сталино динарг, Сталин веллачул тӀаьхьа, цо динарг дайа деза кхин аьлла, цо динарг шайна тӀелаца ма ца лаьа и новый веанчунна, шен Ӏедалехь ваьлла, цо иштта, ладно, хьан бахкхийта аьлла, иштта цӀа даккхийтар дара вай. ЦӀа даккхийтар муха дара вай? Вай делла, Сталин велла ши шо даьллачул тӀаьхьа цӀа доккхуьйтуш хенахь, и указ доккхуш хенахь, что без права возвращения на родину и возмещения ущерба. Уже шаьш бита а ца битина, шайн легаш Ӏойдина, и къам цӀа даийта, и къам дагӀийта аьлла, цу тӀе шаьш баьхча хенахь, Сталин уже велла ву шуна, Сталинца дина а бохуш дуьйцу-кх цара. Сталинца ца дина, гӀазкхийн империализмо дина иза, гӀазкхийн импери ю, цо дина ду иза. Сталин гӀазкхийн импери служить деш саг вара. И цара кехат яздина-кх, Ворошилов ву-кх, по-моему, яздинарг. Короче, перемещение ян йиш ю. Но Нохчийчу бахка йиш яц нохчийн. Возмещение ущерба яц. КхидӀа шу? И юкъ вайн йина йолу поблажка. Хьайн махка ван йиш йоцуш, вай-м цӀа эгӀан, цӀа байа а бойуш, чу а буьхкуш, лета а леташ, шайн меттигаш схьа а йохуш, хала Дела балица шайн чу дӀанисбелла нохчийн къам. Иза хилла ду уже цкъа история. Иза вайна юха а хила мегаш ду. Вай иштта дӀадоьлхий, вай Турцина пристегнуть дан гӀерташ бу. Турци вайна ямарт ю. Турци вайна ямарт хилла всё время. Иза массарел дика хилла ю бара, къа яц дац Турци, Ӏарбоши, бусалба пачхьалкхаш ю бохучарех пачхьалкхаша. Уггар гӀолехь хилла ю иза. И уггар гӀолехь ерг вайна ямарт хилла ю шуна, хӀуттучарех гӀолехь ерг ю иза, амма иза вайна цхьа а пайда яц шуна. Вайна хӀинца чу етташ ю шуна и пропаганда. Вайна хӀинца ас Турци хьайой, о, хьан чу бовту варш. Сразу, да. Цхьаьна нисло кхо шаберш. Ваххабисташца тӀом беш хенахь гӀазкхий, туркаший цхьаьна бу, соьца тӀом беш хенахь гӀазкхий, туркой цхьаьна бу. Постоянно цхьаьна нисло кхо, и хӀунда нисло теша иза цхьаьна? ХӀунда хуьлу теша на протяжении всего этого времени, да, сан къоман цӀий муьйлуш хенахь, цхьаьна хӀунда хуьлуш бу теша и туркой, и гӀазкхий? А? Со кхеташ вац цу хӀуманах просто. Может, со дика ца йовзар ситуаци, да? Иштта хӀума ду. Вайна цунах кхета деза вай нохчий, вай ле ма дайталаш, вай ле ма дайталаш. Так. Алейкум салам, алейкум салам. Так, цхьа сахьт, а сахьт эфире ду вай. Natürlich. Einen Moment, Moment, Moment. Питер Вольф, а чё более, Александр, Александр, кто, сколько тебе платят за этот бред, бо? Питер Вольф, бо, Александр. Откуда ты знаешь, бо, что это бред? Ты знаешь чеченский язык? Питер Вольф, иза робот ю, адам дац иза. Ему главное писать. Что, забивает, забивает, забивает. И кхин ша хӀун дуьйцу хаа дезаш дац. Цига юххе Ӏаш подсказка деш, хӀара санна верг цхьаъ хир ву. ТӀаккха, в принципе, подсказка ца дича, вай хӀун дуьйцур ду цара. Диканиг ша эр доций хаьа. Диканиг ала цара меттиг ца битина шайна. Цундела диканиг эр доций хаьа царна дац. Иштта бу кхош, да, Дала битахь. Тролликаш, да, он, троллятина. Цундела вай движение хир йолуш ю шуна, вежарий, йижарий, йиш-маш бийлаш, готовиться дийлаш. Вай Трампо признать дан мегаш ду шуна. ХӀинца ас цо признать дан мегар, цо вай признать ца дан хаза хир ду. Но хьагарехьа, вай сатуьйсуш ду-кх Трампо вай признать дийриг. Биташ еш метта бохур ву ламанас. Метта бохучаран бойла моьттуш дер ву со уьш. Машалла, машалла, Шишан. Дохку вала бохуш дац сан бусалба ваша. Так что вот такие вот дела, друзья. Хьан алийша нохчий, цхьа яйтийша вайга, цхьа опрос. Вай Трампо, вай Трамп президент ваьллачу хенахь, цара вай признать дичу хенахь, благодарна хир дарий шу, муха кхуллур дарий, вопрос, муха дийр дара теша, муха хоттур дара теша. Царна реза хир дарий шу, эр дарий иза, муха хир дара, муха хетар дара шуна, вай Трампо хӀинца президент ма ваьллехь, вай Ичкери признать дина, вай президиум, правительство, Ая Дидигов, Алла Дудаева, уьш признать бина охьахевшича, муха хетар дара шуна? Аса Трампс выиграть дийр ду аьлла хета хьуна. Ламанас, суна ца хаьа, бакъдерг дийцича. Суна ца хаьа, цо выиграть дийр ду дац, демократи ю цигахь. Но чӀогӀа подозрительно хета суна дац, что он выиграет. ХӀинца вайна юкъахь дуьйцу шуна, цхьаьнниг ма дийцалаш только. ХӀинца цара лелош дерг дац, цхьа бокъала дов доцуш санна хета суна, оцу Байден республиканцаш, демократаш беш берг. Цхьа доза дегӀа а ца болуш, цхьа джентльменаш санна бу-кх уьш, вовшенца дац. Цхьа дӀа боьгӀий, вий везий, ваккха везий, Ӏа-у бохуш, цхьа грязь йоцуш ду, цхьа быдляцкий движенеш йоцуш ду. ТӀаккха дело муха ду, хӀинца Трампе кӀантана деш долу дело хӀун ду? Герз оьцучу хенахь справка, что наркологи получить ца йина, цхьана, может, цхьа употребить дина цхьа. И, короче, из-за этого справка получить ца йина. ТӀаккха юха чу тухуш дерг хӀун ду? Светит чуть ли пожизненное бо, я 20 лет тюрьмы боху светит. Иштта ю чу ечу заголовкаш, да, газеташ тӀехь тухуш йолу заголовок яц, и ю, там чуть ли не 20 лет тюрьмы, цхьа, я десять цӀе хир ю боху. А динарг хӀун ду? Справка подделать дина. Справка или подделал он, или не прошёл анализ, там, ши, там, гучу са далийта, и ца еш, герз эцна. А потом бу а яздина ду в самом низу. Ну, возможно, отделается просто там штрафом. Ну, хӀума ма дац, справку он там сделал, цо вийна саг вац, цхьа миллиардаш ца лечкъина, бюджет, налогаш ца лечкъина, никаких вопросов. И цунах иштта раздувать ду, во, Трампе, хӀун а дина. Трампо цхьаннен ахча делла, цхьа къайладаккха бохуш, цхьа и дуьйцу. Шен ахча ду делларг, шен собственный, шен личный ахча ду дерг. Цхьа я вийна вац, я цхьа иза, и из этого, тӀаккха суна мела цхьа игра хета суна, предвыборная, предполитическая игра. Цундела соьга хаьттича, соьга, суна хьан хетарехь, это просто предположение бен яц, это только догадки. Суна Трамп вер ву аьлла хета президент. Цо президент и ваьллачул тӀаьхьа, вай президиум, вай Ичкери цо признать енна, ну, сатуьйсу аьлча, не то слово, мечтаю об этом, да, суна ца хаьа цо йийр ю яц признать. ХӀинццалц геноцид еш ца йина цара признать, цундела цара хӀинца ца йича, ца хета. Но ситуация хийцаелла хӀинца. ХӀинца ситуация хийцаелла. Цара вай признать дичу хенахь, Американо вай признать дийр ма дуй, цкъа маца дина, хӀинца да, Трампс ца да, кхин 20 шо даьлча да, 30 шо да, 100 шо даьлча, дуьнено признать дина вай государство, чеченское государство для чеченцев йолуш, дехар ма дуй вай, цхьа шеко йоцуш. Потому что не может этого быть, да, вай къарла ца делча, къара вай лур дац. И самое атта ду къар ца валар санна дац. Атталар шадега. Къар вала дукха хала. Къар ца вала хала дац. Цундела вай в любом случае государство хир йолуш ю, я надеюсь, Трамп Ӏедале веача хенахь цо вай признать дар. Аллаху алим, овлия, Аллаху алам, Далла гӀоле хуур ду, хӀун хир ду. А так, вай шадерг дика хир ду аьлла, сатесна ву-кх со, Дала мукъалахь. Дера хир вара сом, Бог благослови Америку, эр дара къас бо Ламаназ. Аслан, Трамп выиграет. Ламаназ, делахь, и аьлла дийзар ду моьттуш ву-кх хьуна со. Вайн къоман пайда хилла валахьа, цунна дало-кх вай голос. Ну, вай-м голос вай кхаж таса йиш яц, иза церан президент ву, цаьрца шаьш тасар бу, но вай уьш поддерживать беш хӀинца. Например, ас сен ойла йой, хӀинца, ас и дан дийцина со воллахьа, атаки йийр ма юй, тӀаккха и дӀа ала деза ца шуьга. ХӀунда аьлча вай единомышленникаш ма ду, и если ас цхьа къайлагӀа, цхьацца долу хӀумаш къайлагӀа-м ду ас, но вай мостагӀчунна ца хийтийта. А тӀаккха в основном ас шуна довзийта деза, и ю сан задача. Уязвимый метка и ю сан, слабый метка, потому что ас шадерг дӀадовзийта. А с другой стороны, и дӀадовзийтаре терра сан шу ю надежда. Там я себя как таран меня не будет, да? Шу ду, короче, оцунах кхета дезаш, дӀада дезаш. ТӀаккха хӀинца вай гӀарч аьлла вай поддержка Трампа гойтар, хӀинца ас и олу, церан оцу Трампан ца олуш хӀума дуьтур дац. Первый цу Путино и Трамп хало элира. Да, Путину доверять нельзя, но он это прямо прямым текстом сказал. Цкъа а аьлла вацаре, Байден, Трамп гӀулехь мила ву аьлча, Байден гӀуле ву элира цо. Значит, Трамп вайна гӀуле хила веза. И цхьаъ ду, Путинан, цунна ца веза иза, вайна гӀуле хила веза. Агент ву боху иза бакъ дац. Со цунна ни на секунду ца ти. Дуьххьара пропаганда чу еттачу хенахь шеквелира со, ва, бакъ хила там барара, ша вега агент сайн гондахь уже гича, со цхьаннах тешаш вацара, я хӀинца а вац. Амма суна ца хета иза агент ву аьлла. Потому что цхьа шныри хила агент, американский президент, это позор, это быть не может. Америкехь 500 миллионов лет хан тоьхна чохь волуш хир вара российский шпион. И валаре, доказательстваш йолуш и валаре. А то, что используют его, Кадыров ма вац Путине, Путин ма вац Кадырове агент. Хуьлийла дац, потому что уровень разный, дац. Цундела суна, хӀинца вай Трамп вай поддерживать ву аьлла, вай заметить дайта деза вай. Они должны нас заметить. Они должны, Трамп и администрации Америки, ну, заметить дан деза вай. А, хорошо, хорошо, нормально, Трамп поддерживать веш ву аьлла. И Трампан и хеза-кх, тӀаккха психологический моменташ ма ю цигахь дукха. Давай отложим, олу, хӀинца дан дезаш дерг. Ну ладно, сейчас подожди, туда-сюда. Хьайн цхьа личный неприязнь хила мега хьан нохчашца. Я кхин хӀума хила мега, кхин хӀума хила мега. И ты откладываешь это. А потом ситуация меняется, ещё третье, десятое, иштта ма юй, дело случая ма юй, ша долу дуьне, вай дахар, вахар, пачхьалкх, ша долу дело случая. Цхьа нислуш ду кхуьш хӀумаш дац. Но ара нисдат хаа деза, хьажа веза. ТӀаккха раз олу отложить йо цхьа 10 шарен, кхин цхьа 20 шарен гена долу. Трампина хӀун дара, Америкина хӀун дара, вайн ву-кх цунах боккха бала, къахьегама. Цундела, я думаю, нам нужно начать поддерживать Трампа открыто, прямо. Дуй? Ну, с другой стороны, например, и ца валахь президента, и ца валахь президент, тӀаккха вайн цунах новый йолу администрация, Трампа ца вогӀуш, демократаш бара, у нас могут быть проблемы. ДӀаваккхарш, уж за Трампа бар вай кхунна гӀо дийр дац, иза ала йиш ю. Ну, посмотрим. Будем наблюдать. Но я думаю, со потихоньку Трамп поддерживать дӀаволо гӀуллакхашна делахь. Аш для того, чтобы и президент ма ваьллинехь, цо вай признать дийр долуш. Цо вай признать динчул тӀаьхьа ма, сол воккха трампист Америкехь карийр вацара. Но пока признать даллалца придётся, дена, ждать, дена. Асан Дала мукъалахь прогноз кхочуш, Дала мукъалахь, Ламанас, Дала мукъалахь. Вай къоман пайда хир валахь, цунна дӀалокху вай голос, да, и дукха. Арсен, я был бы благодарна безмерно. Трампан бо я, Осман? Да? Из, ну, благодарны вай муха хир дацара. Нохчий санна благодарны къам да дац, а тахана иза вай просто миллион проблем решить йира, миллион тӀе а тухур яра шуна цо. ТӀаккха бер долалла лур дац шуна, понимаете? ХӀинца охьахиъна, Кадыров иштта вуй, Путин иштта вуй, хӀара иштта дуй бан атта ду шуна. А когда ты сам несёшь ответственность, иза хала хир ду шуна. Иза чӀогӀа хала хир ду шуна. Трамп за нас. Да, Трамп вайца, за нас вац иза, но вайца склоняться деш ву-кх вай агӀо. Хьо адвокат ву. Вац со адвокат, хьо йоккха ма ю йоккха проблема. Хьо ма ю йоккха проблема бо, Дауд. Ю де хӀара со-м йоккха проблема. ГӀаьзкхашна йохкеш нир еш яц, царна со йоккха проблема хета, бакъдерг дийцича. Ас гӀаьзкхашна йохкхийла йоцуш йолуш, йохкхийла йоцуш, нормально болу нах бац. Царна-м ца хета со, цхьа а проблема дац. Аслан, сразу скажи, что ты хочешь переехать в Америку, бо. Сергей Липатов, хьуна нохчийн мотт ма Ӏема, Сергей, да, Серёжа. Так, сдю. Есть ли у тебя то, чтобы ты гордился, бо Давид Джусоев? Да, конечно, у меня есть. У меня есть славная история моего народа. У меня есть много чем, что я могу гордиться. Я горжусь, что у меня есть возможность говорить о русских империалистах прямо, открыто, всё, что я о них думаю и знаю, разоблачать. Я этим горжусь. Я горжусь, что я ни на секунду не сожалею, что я начал заниматься. Да, я очень много разочарования получил в многих вещах, в людях, в ситуации, много открыл для себя, много узнал. Наверное, я бы умер бы, не узнав столько информации, столько интересных вещей. Невероятно интересно тем, что я занимаюсь. И я всем этим горжусь, конечно. Отлично всё. Ассаламу алейкум, ассалам. Ва алейкум ассалам. Могуш, маьрша, дика Ӏадал бу хастам. Дика ву со, эсца, хьо ву, Маш. Могуша, маьрша. Хьо муха ву? Муха ду хьал де? У него есть розовая рубашка, бо дважды два. Ма чӀогӀа хаьа царна, са рубашки, са хечи, са маьчи, са мажи, са балчи, царна ца хууш, цара изучать ца деш, доккха хӀума дац иза. Ты медленно продаёшь свой народ, бо Александр. Александр, во-первых, если ты что-то продаёшь, тебе за это платят. Мне, во-первых, ничего не продают. Ничего я не продаю, поэтому мне ничего не платят. Может, ты хотел сказать, я дарю свой народ. Но и в свой народ стоит, ты ошибаешься. Потому что русские имперцы — это не мой народ. И я плюю на вас, понимаешь? Самая высокая колокольня Гамбурга. Поэтому я вас не продаю, так как за вас ломаного гроша не дадут. При всём желании, да, не дали бы мне. А мне вообще деньги не интересны. Я это делаю чисто ради спортивного интереса, да. Так, алхьамдулиллахӀ, Дала дика лело со, Далла бу хастам, Далла бу хастам. Далла бу хастам. СЦ. Да, Аса, я был бы безмерно благодарен США, Трампу за признание Ичкерии. Вот как раз вай движение хьайоьллур ю вай политическое. ГӀаьскхий жоьпе озабеш. Вайна тӀехь йина йолу преступленеш. Иза а хир ю вай движени юкъехь. Дала мукъалахь вай признать дийр ду. Признать дой, ца дой, это, конечно, вай оьшуш ду, вайн поддержка оьшуш хӀара хала хьоле хьалдовла, цхьа объединиться дан шадерг оьшуш. Ну, вай ваьшта дан дезаш шуна признать. Вай Америко признать ца дахь, абсолютно вай хийцадала, вай даг чохь цхьа хӀума дац. Вай гӀазкхашца никогда хилла дац, я хир дац, добровольно оккупировать дича, чу доьхча хир ду. Всё, и вай даг чохь хуьлий, вай цхьаммо признать ца дича а хӀума дац шуна. Но, конечно же, признать ца а дина, добиться а дина, вай безопасность йолуш, вай цхьа государство йолуш, дуьнен юкъера пачхьалкхаш вай царна юкъаметтиг лело декхарехь а болуш, иштта хилча, конечно, массо а агӀо вай. И ду-кх вай цель, мечта, оццул охьадехкан синош, оццул хьегна долу къа, оццул охьаӀийнина цӀий, хьацар. И шадерг а цу хӀуманна ду-кх, цу хӀуманна. Вай цу тӀе дахка дезаш ду-кх, Дала мукъалахь, цу тӀе вай догӀур ду. Дала мукъалахь. Ну, юха тӀе ца даьхча а, вай абсолютно нам терять нечего. Кроме своих цепей вай кхин охьакхосса яа хӀума дац вай. Ну, плевать, ну, не признаю. Валлахь, шуна эхь-м ду, бохуш, Ӏийчарна дойла-кх вай. Да, иштта, цхьа сурт дара-кх аса чукхоьссина, комментарий ца язъеш Ӏаш верг вац, царех лаьцна, шух цхьаннех. Шу дукха хӀума дуй, ховш ду, комментарий ца язъеш, цхьа цизехка уьш, цхьа вукху цига Ӏуьллуш, буха хьуьйш Ӏаш. ДагадогӀий шуна? Иштта вай тӀе пӀелгаш хьийзаш беш, дага, хьо а мудак ю, бехк ма билла иштта аларна, хьо а мудак ю, хьо а мудак ю, вожна, Ӏийр ду-кх вай тӀаккха. Ничего страшного, да, зато маьрша а долуш Ӏийр ду. Дала мукъалахь. Так, Невзоров боккъала лехь бу. Хазахийтар ахь кху чу кхоьссина иза тӀехь волу клип. Да, цо и муха бохуш дара, хаьий шуна? СЦ просто и комментарий, название яц, в начале язъеш. Иза шадерг а язда, тӀаьхьа ца кхе. Хьуьйсуш ву со видеош, лохуш цу чохь дац, кийгеш волуш волу со. Путин ву Северный Корея вахана йоьхуш. ТӀаккха клянчить, мянчить бохуш дуьйцу. Да, дӀалаьцна, да, дӀалуьсташ, да, тӀекхаьчна. Невзоров а иза бохуш Ӏаш охьахиъна, клянчить бохуш. Иза церан нарратив ю, Зеленский нелегитимный вуй, срок дӀаяьлла боху цуьнан. И бакъ ма дац. Срок дӀаяьлла боху дуьйцийла ма дац, тӀом буьйцуш хенахь. Конечно, суна лаьара Залужный вогӀийла, суна лаьара цхьа вайн нохчашна гӀо ден дерг а, хӀинца и Сырский вац, цуьнан стол тӀехь Дудаевн книга яра лаьтташ. Ну, шен, может, он изучал врага, гӀаскхашна дуьхьал тӀом муха бо беза, иштта еш хир ю цо иза. Но, с другой стороны, и шен стол тӀе дӀа а хӀоттина, Дудаевах бабулуш ву, Дудаев уважать веш саг ву-кх, значит, вай идея, вай взгляд уважать де. Суна иштта вогӀийла лаьара. А Зеленский иштти, вуьшти бохуш, ну, тахана Западан мага мегаш Украину хаьржина волуш, шайн лаьтташ волу президент, ну, со ӀатӀийр ву тӀаккха дац, это тахана Украина толам баьккхичарна и самая главная задача номер один ю, цаьрца толам баьккхичарна. ТӀаккха хӀорш а хӀинца и нелегитимный вуй, хӀара дуй, срок дӀаяьллий, боьдуш тӀом болуш, выбораш еш ца хуьлу. Никогда такого не было, да? Ну, иштта дуьйцу-кх иза, дац, нелегитимный ву, Путина чу кхусса а кхаьа поддержать. И вот этот начинает рассказывать, дац, у меня один, хьоьсташ санна дуьйцуш ду цо и. ТӀаккха клянчить ма ала, хьоьсташ вала. ТӀаккха клянчить еш ма вац. Дайте оружие бахар, клянчить дар дац. Клянчить дара, куьг дӀа а дахийтина, велха а воьлхуш, дай, пожалуйста, дяденька, дай 15 копеек бохуш дийла. И ду клянчить дар. Иза деш ву Путин. Вахана дац Ким Чен Ын волчохь. ХӀара хьа а лоцу, ай-вай, да, Зеленский, натовский, американский волчунна Ахиллес ду иза, хӀун ду иза, да, и нана доху кеман тӀе а хаьа вай. Лара а веш, ги а вулли, ай а вай, короче, уггар веза хьаша санна лелош волу, как он клянчит. На вай де, массарна мерг пӀелг тӀе, мер тӀе пӀелг бетта Зеленскийчо. Шу иштта дуй, шу вуьшта дуй бохуш, оценкаш луш. Дац, маленький региональный, вчера ещё хилла йолу Украина. Уже иштта къамелаш деш. Конечно, Зеленский не клянчит. Но и шай Путинан и боху дела, шай хьал тишделла дела, Невзоров змея ма ю, на груди пригреть йина украинцаш шаьш чу а ялийна. Украинцаш ца ялийна, церан украинций придай хахлиш буй, цара балийна уьш чу. Русский империалистчий пособникаш буй, цара чу балийна. Ахи, и къамел деш ву-кх. Дума, ай, хӀинца кардиара хьо жӀал аьлла, сразу. Чу кхоьссар-кх шуна дӀагайта дуй. Потому что он же не может всё время быть против России и за Украину. Его задание в нужный момент нанести удар Украине. И ю цуьнан задача. И чу ца вулли, я Украина Украина яц, я нохчи нохчи бац, я дуьне дуьне дац. И саг чу ца волла дац. И саг чу ца волла. Так, так, так. Ассаламу алейкум. Ассалам, вай маршо яккха, вай Нохчийчу сиха дӀадаха хӀун некъ го хьуна? ХӀун некъ го хьуна? ХӀун хӀукамца го хьуна закончица? Ас хьуна боху, хӀунда аьлча тахана Россица массо а формальнаш плевать деш Ӏаш ма ю. Ва алейкум ассалам, Тарзан. Суна международный право го, вай решать дан дезаш долу вопрос. ТӀаккха вай сиха Нохчийчу чу даха бохург и хӀун ду? Просто Нохчийчу вахархьама ван лууш хилари, и хьо цхьа конкретно результате кхача гӀертари. Оцунах къаста деза вай. ХӀинца, например, цхьацца болу нах бу, Кадыров волуш хенахь, шен хенахь дегӀан болу ца кхиъна уьш, надежда йолуш, что вай Ичкери, маьрша нохчий шайн пачхьалкх хьайоккхур ю шаьш, яккхур ю аьлла, сатесна бисина уьш. ТӀаккха уже хан дӀаяхана, тӀаккха Кадыровара хьебелла, Россия дӀа ца яха вай махкара. ТӀаккха хӀинца цундела Закаевца тоже Россица бу иза, ну, уже другой профиль, да, с другой стороны бан гӀерташ берш бу. ТӀаккха суна иза нийса ца хета, суна и провокация хета, иза суна нохчийн къоман дуьхьал берш бац, шайн Ӏедал къуьйсуш, ахча къуьйсуш, дарж къуьйсуш, там лелаш болу нах бац. Уьш под влиянием России Ӏедал хьадаккха гӀерташ бу-кх уьш Нохчийчохь. И го суна. Цундела суна вайн оьшург хӀун го? Цкъа вай признать дар го суна, вай признать дан деза. Вместо Кадырова, например, Даудов хӀотто цига, я Закаев хӀоттийр вац цига, ну, как бы, примирение еш санна Ичкери берта а йолуш, кхин а чӀогӀа там Даудов айвур цо, я Кадыров айвур цо, иштта хьала а айвеш, иза охьаховшар, суна иза цхьа а перспектива ца хета. ТӀам царна чу а бахана, раз, раз, раз аьлла, хьайоккхур ю бохург, суна иза тӀаьхьало йолуш хӀума ца хета. Да, чу а бахана, байалур бу нах, дӀа а, схьа а тухур ю, поддержка хилахь, иза важа хир ду. А дальше что? Дальше что? Хьабийр бу. И цу Ӏедале хӀуттуш верг мила ву? Сразу Масхадовн гондахь вай победа яьккхинера. Шен верг тӀемало вара вай. Махкахь бара уьш, дийна бара уьш, шайга къамелаш хьайойтур йоцуш, шаьш лебойтур боцуш, къонахий бара уьш. ТӀаккха а хаьржина президент дӀахӀоттичу хенахь, хьан дан хӀума дац. Къомо харжа-харжина президент ма вара иза. Всё, ты ничего не можешь делать. Цо ша йолу агентура шен гондахь. И ша агент и валахь а дан хӀума доцуш. Цу тӀе даьллийра. Хьал дац. Цундела, мне кажется, цкъа сперва костяк ю, вай президиум ю, вай Ӏедал ду. Иза цкъа признать деш, шадерш цуьнан гондахь дӀачӀагӀделла, дуьнено признать дина, договораш долуш, шадерг долуш, вот в таком случае нужно. А зайти туда, быстренько там отрубить там головы, аьлла, план еш бац, уьш ша гӀаскхашна, туркашна гӀуллакх деш бу. ГӀаскхашний, туркашний гӀуллакх деш. Ну, заодно шайн гӀуллакх деш бу уьш там, Кадыровы миллиардаш хьал лаьмнашка хьалдаьхьна дӀадоьккхина, дашош, датош ду боху Кадыровы. Иштта и го суна. Цундела суна в рамках закона. То, что Россия плюёт на все формальности, абсолютно это правда и бакъ ду. Не просто плюёт, она абсолютно нарушает, разрушает международное право. Просто аташает, югъеш, целенаправленно международное право. Но и сурта хийцалуш ду. И хийцадаларе сатуьйсуш ду вай, оцунна хьагарехь хийцалур ду. А хийца ма деллинехь, Россия вынудить йийр ю соблюдать международное право. Вот, а суна луург хӀун дара, сан кхетамехь, может, я наивен, может, я слишком мечтателен и так далее, но суна гуш дерг, Постгеноцидный тӀом, кхин тӀам юкъе а ца хьехадеш, лара а деш вай къам. Пока ницкъ ца хилча, цхьа хӀума а ца хилча. Вообще цхьа хӀума дан а дац, 91-й годехь хилларг дац, 4-й годехь хилларг дац, 6-й годехь хилларг дац, 9-й годехь хилларг дац. Вообще хӀума дац нохчашкахь. Нохчий бекъа а бекъана, агентура чу а туьгӀан, кхера а бина, ӀийгӀа а бина, разобщить бина, лаьтташ система ю. Вовшен тийша а ца тийша. Цундела суна Россия я гӀел ма еллинехь, вай на законных основаниях вай территори хьалаьца еза. Для этого вай кечдала деза, ницкъ гулба а беза, Украина тӀом бечара шайн военный сила кечба а беза. Кечба. Ну, не хӀинца чу а бахана, признать ца деш. Как раз дуьнен дезарг дара-кх иза. Дуьнен боху ду, туркашна и дезар, массарна и дезар. Вайна хьалха цхьа ответственность йоцуш, вай чу а кхиссана дац, юха а пишт, пишт, пишт аьлла, гӀелла а дина, дайа а дайана, цхьа хӀума а доцуш, Турци хьан чу а еана, Турци охьахуур яра тӀаккха. Всё, нохчий шу бидалайгаш, короче, шу шайна дагӀа а пайден дац, оха цхьа жима дола дийр ду шуна аьлла, жима ши сом кхоьссина. Шайн кадыровцаш буй, шайца болу, на Турцию болх беш берш. Уьш вайна хьалха а баьхна, уьш вайна тӀехула тӀе охьаховш бина, уьш охьаховш. План го-кх суна. Иштта хилла. Цундела иштта дан мегар дац. Так, дальше. Асан, я давно признал Ичкерию, есть немного экономических идей. Хотел бы созидать в партии социал-консерваторов свободной Ичкерии. Ну, создавай, Осман. Ну, цкъа вай цӀа даха деза, конечно же, партия еш. ЦӀахь хилча дика хир ду. А так, вай движение хир ю кхунна. Цу юкъе хьайн лица йиш йолуш ву кху хьайн идеяш царна. Западный, европейский вектор развития выбирать еш, а вай движение хьуна подходить деш ю. Цу юкъе партияш юкъе хила йиш ю, ша дика хила йиш ю. Так, дальше ту вар вай. Дай Бог, Питер вар, дай Бог, чтобы все преступники были наказаны, дай Бог. Ас ойла йо тахана Немцов, Навальный и дийна велахьара, ма чӀогӀа поддержка йийр яра царна Америко, ма балли бойр бара уьш вайн Украинера тӀом чекхбаьлча, Ельцино динарг дийр дара цара. Дийр дара, 100%. Цхьана гӀаьскхичун, ну, гӀаьскхи боху ас, иш ша волу къам ца дуьйцу шуна, юха-юха и ца алахь дац, кхара юха дийца ма дуьйцу. Ӏедалехь болу гӀаьскхи буй имперча, валлахӀи, царна на генетическом уровне вай бӀаьрг хьадаккха ма ца деза. Просто объяснение яц сан цу хӀуманна, до конца я не могу понять. Вайн бийла а буьйлуш, къижа а къуьйжуш, вот враг ву-кх церан нохчий. Вай нохчалла деш бу, и враг для России, вот, для несовместимых хица. Вайна и совместимый хӀунда хета, ца кхета со. Вайна иштта и новкъа хӀунда ца догӀу, и шадерг и гуш лаьтташ вайна тӀехь деш дерг. Оццул бех деш, сий тӀе кхийдаш, мотт хӀаллакбеш, дин хӀаллакдеш, къам хӀаллакдеш хьабохуш, тӀаккха хуьлу-кх уьш, дац. Дера дийр дара, Немцовс дийр дара, Навальныйчо дийр дара, муьлхха а чо цу гӀаьскхи контролехь вай дуьсийна, Пономарёв ву-кх, Закаевн доттагӀа, кхечеран доттагӀа. Цу Пономарёвс дийр ду-кх иза. Первый цу Пономарёвс дийр ду-кх иза. Церан массара а дийр ду-кх иза вайна. Уьш вай церан карахь дисахь, церан ницкъ кхаьчахь. Валлахь, биллахь дийр ду. ХӀинццалц деш хьабохуш бу уьш. Так, давайте, давайте. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Так. Дукха хӀуманна тӀехь нийса лоьхьа боху. Минуташ, и пон уша боху. Ца вогӀу суна дага. Ник во йом вара сан цхьа ипон бохуш. В данный момент мы в одной упряжке. В смысле, со вац цхьаьна цу упряжке. Со маьрша са гун. Вай къомаца мостагӀалла ма ду церан, вай ца дезаш болу бохк и шаберш, болу бохк, да? Абсолютно, ламанас. Абсолютно, 100%. Ца деза-кх царна. Царна Ни в коем случае ца деза-кх. Амир Саяф Аль-Ислам, Аслан, цхьа жима хьехам бе, Делах лаьцна боху соьга. Амир Саяф Аль-Ислам. ХӀума мощный ник ю ахь. Давай, хьуна хаа ма деза чӀогӀа дин. 100% цхьа муха кӀаг чохь 10 шарахь дин Ӏамийна волуш, цхьа хӀумаш дуьйцу, кӀаг чу хиъна, 10 шарахь дин Ӏамадеш, чӀогӀа цхьа иштта. Царех ву-кх 100, а дийца. Аша канал хьадилча, ас шуна реклама тухур яра шуна. И главное, гӀаскхашца ма хила, ас шуна реклама тухур яра шуна. Дийцийша, дин дийца, объяснять де, тӀомми, джихадди боху, шаьш ца деш дерг ца дуьйцуш нахе. Шаьш дӀа а гӀой, окоп чу а гӀовший, цигара джихад кхайкхадан мегар ду шуна. Просто роскошный Европе а ховший, да, шикарный шайн машен чу а ховший, да, маж тӀе куьг хьокхуш, къийга а къийгаш, да, тӀе кремаш хьекхна, маж тӀе куьг хьокхуш, да, машалла, садина ждут бохуш. И къамелаш бада дича, интересно, да? Сейф аль-Ислам боху хӀун ду хаьа хьуна боху суна. Суна-м хаьара и боху хӀун ду. А, дин дийца, причём хьан ник разбирать деш. Со ма ваций, се. Дела, и шу банить еза томехь нах дац. Со ца хеза хьуна боху. Ца хеза де, суна муха хеза, а язъеш хилча. Суна хаза ма ца хеза. Юьйш-кх ас а язйинарг. Так, мы уже 2 сахьат эфире ду. В принципе, можно закругляться, да? Давай цхьа вопрос, жоп ло шуна, и всё, закругляемся, да. Ну ладно. ТӀаккха кхана вайна понедельник ду. Вай Дала мукъ кхана гӀазкхи маттахь стрим хир ю, иштта оккхайна. Ну, цхьа 2 сахьат назад лиш, да. Ас хӀунда боху хьуна аьлча, тахана уже в открытую къам галдаккха долийна дийнахь. Вай гӀиллакхехь чӀогӀа юьхь-дуьхьа даккха долийна хӀинца. Цхьа ца дахь боху, Тарзан. Тарзан, хьажа, хӀинца вайна и религиозный хӀинца и движение чу ечу бу. И религиозный движение лаьтташ берш, вай ваьшша ду, конечно, иза ас дӀа ца доккху шуна, вай ваьшша ду и поддерживать деш, и шайла вай къоман вредна йолу разные идеологияш поддерживать деш вай ваьшша ду. Но в основном вайна и пропаганда чу ечу берш гӀаскхий, туркой бу. ТӀаккха хӀинца уже йойзан-кх вайна и пропаганда. Йойзан от строителей халифата, всемирного джихада бохуш берш бац. Царех аш волу мила вара, Кавказ центри, кхиберш бу, Австрия Ӏаш берш, кхуза Германия Ӏаш берш, кхечанхьа бу уьш кхуза Европе, Турция бу шорта. И наха цара хьаяхьаш йолу идеологи, ну, вайн зе дина. Кхин хӀумма дацахь Сирия вайн хилларг. Инзаре доккха зе ду вайн хилларг. И вай дуьйцуш дац, и багах догӀуш дац, и цхьаннен дийца ца лаьа. Цигахь дӀакхелхинарш дӀакхелхина, церан бисинарш, уьш террористаш бу бохуш, уьш багах бан йиш йоцуш, хӀунда аьлча массо а агӀоца и шайн цӀе бегӀийла дӀабоьлхуш-м, геройш санна дӀабоьлху, а потом в итоге мы пришли к тому, к чему пришли. ТӀаккха хӀинца оцунагӀа уже къам кӀордина иза, и эш буй иза вай использовать деш, пропаганда дин дац шуна ас дуьйцург. Динах паспорт дина еш йолу использовать ду деш. ТӀаккха и хӀума хӀинца адам кхетта, кхета доладелла-кх, кхета доладелла цу хӀуманах. Кхета доладеллачу хенахь цунна дуьхьал новый противовес ю. ХӀинца иштта свастика а йолуш, массанхьа гина-кх шуна. ХӀинца вай герб юй, эца борз хуьлу-кх, вай байракх тӀехь борз хуьлу-кх, цунна тӀехь иштта бутт бу-кх вай, берзан коьрта тӀехула иштта бутт бу-кх. ХӀинца иштта йолуш и свастика еш, иштта чу кхийсса йолаелла. И хӀу национальный ду бохург ду иза. Иза дуьхьал хӀоттаеш ю цу ваххабизман. Вайн уже хьеха-мерах бетах чекхъяьлла йолу антинародный, античеченский идеология ю вайн чу еччо. Дин дац шуна ас дуьйцург. Ас и джихадизми, и каратизми, и шел халифатчи, и хӀума ду шуна ас дуьйцург. Цара вай къоман зе ду шуна деш дерг, использовать деш. Дин дац, бусалба динна вай стержень ю, вай необходимо хӀума ду иза. Ну, когда мы говорим, что вай дуьнен чу халифат дӀахӀотта еза, вай до судного тӀом бан беза, хӀара дин адам уже кхерадина цу динца, цу ИГИЛ-у лелийнарг а вайна гира Сирия кхечанхьа. ТӀаккха цара хӀинца цу оцу идеологин вайна уже кӀордийна хаьа иза. Духовное управление мусульман яра в Советском Союзе. И уже хьеха миран бетах чекхъяьллера нохчашна. Вайна хаьара и бред юй, цара лелош ерг цу чохь, КГБшный бред юй иза. ХӀинца и ваххабизма КГБшный, турецкий, саудовский бред юй, хӀинца ца кхетта цхьацца болу нах дац, хӀинца шай пребывают, дац, и ещё они прячутся за этой религией, спасаться деш бу уьш для своей безопасности. Таким вот образом. Сомнение ю, ас йина еш наблюдение ю, еш, дац. Цундела сразу суна, шу ма идалаш, просто сомнение ю, суна гуш дерг ду, шу кхоьруш дацахьара, шу ларлуш дацахьара, аша цхьа деш хир дара. Пайдехь къоман цхьа хӀума деш хир дара аша, аша и деш дац. Просто сидите и говорите. ТӀаккха хӀинца цу ваххабизмана уже вайн уже кӀордийна, вай уже гучудолуш дуй, вай ледеш дуй, ду дела, хӀинца и национализм ю шуна чу ечу. Национализм, со отчасти, дац, вай ша волу нохчий отчасти националист бу, цхьацца берш алсам бу, важа кӀезиг бу. Амма иза уже радикальный национализм ю. Иштта чу ечу идеологияш ю. Вай золотая середина, бусалба динан даиман Дала вай бохург, и юкъера хӀума ду. Национализман чу ма дижа, хьера ма довла. Ваххабизман религиозный хьал, хавариджаш олу царех, радикалаш, фанатикаш. Царех дӀа ма кхетало. Хила, ваххабист хила, хьайн исповедовать, просто нах ма байкха, нахана кхерамаш ма тийса. Хьал жуьгтий бу-кх, ортодоксальные еврееш. Нормально живут, иза хӀорша ваххабисташ бу, хӀорша бу, иза ортодоксальный. Единственное, и военный, и тӀом беш йолу риторика, и къамелаш, ну, уьш кхаьллах ладичахьана, ну, хӀоршам ӀатӀаш бу, дукхахберш, и багах даккха а ма ца баьхьи, тӀомми, джихадди, и хӀумаш дийца а ца баьхьи. Ша ламаз деш, ша марха кхобуш, салафиташ ду шаьш, оцу тӀехь нийса ду шаьш бохуш. Иштта Ӏаш бу дукхахберш. Но за них говорит русская пропаганда, за них говорит турецкая пропаганда. Они нам постоянно навязывают. И цхьа чӀогӀа охьаховша Ӏаш, та Турцица бу, и гӀаскхашца связанный болу нах шаберш а бу-кх уьш, вовшах беттабелла, оцу турецкий, цхьацца каналаш ду-кх церан цу чохь, русскоязычный, чеченскоязычный къамелаш деш Ӏаш бу. Вай хӀун а динарг дан деза, вай цхьа хӀун цхьаьна кийчам, джихадан кийчам бан беза, хӀун а динарг дан деза бохуш, и хӀумаш дуьйцу. Джихад, да, и опять начинается. ТӀаккха царна дуьхьала юкъ бохуш, хӀорш бу, националисташ бу бохуш берш. Причём свастик ю, дуьненахь бале а яьлла, кӀорда а йина йолу свастик ю, и немецкий, нацистский свастик. И свастик ю вайна, кхин орнамент, кхин узор нохчийн яа яц. Оказывается, и свастик йоцу, и выбрать ца йича. И выбрать йина массанхьа чу етташ ю иза. ТӀаккха оцу ваххабизманий, оцу салафизманий, оцу юьйцуш йолу оцу идеологин уже кӀорда а дина, гӀелбелларш, оцарна дӀабетталур бу. Иштта дӀадеттаделар вай оцу ваххабизмах. И духовное управление мусульман хьеха мерах чекхъяьлла, церан буьйцуш болу КГБшный аьшпаш массарна а бойуш болуша, ваххабизм хьаеанча, хӀара ду кхара цӀена дин аьлла, ша верг и я в том числе, хӀорш, хӀорш, хӀара дуьйцург нийса ду. Это тоже был обман. Это тоже. ХӀинца иштта еш ю шуна, ас юха ца элар ма аьлла, хӀара ма шуна массарна а гуш ду шуна аша. Чу етташ ю шуна цара, юха и информация. Цундела ма дойллаш, оцу националисташца ма дойллаш. Иза крайность ю шуна. Оцу агӀо ма долу. Вай яс строго середина соблюдать, золотая середина соблюдать деш вай дӀадоьлхий, вай къам иштта ду шуна. Иштта дацахьара, вай къам выжить дина хир дацара шуна. Вай золотой середина йолуш, ларам болуш, гӀиллакх долуш, оьзда а долуш, адамийн адамал йолуш, адамийн са деза а хеташ. Деза а хеташ, саг лишение свободы ца еш, избиение человека ца еш, пыткаш ца еш, хьадеана къам ду вай. Не отдельно в семье, а дин къомо лелийна гӀиллакх ду иза. Даже цуьнгара цхьа махкара ваккхар. Просто депортация, тебя прогоняют, цул йоккха наказание яц. Етташ яц, цунна чу вулуш вац и, кхин а дац, да, где-то разговаривали, где-то там запугивали, угрожали, там, пальцем махали. Ну, уже кхин кхеташ вац, дӀавалал, махкара воккхуш хилла. ЦӀий дала нах байина вала, тӀаккха тоьпаш тухуш, тӀаккха чӀир уьттуш хилла. Всё. Всё. Иштта хӀума ду. Цундела и шадерг а вай кхета деза, хаа деза, вежарий, йижарий. Вот как раз вуьйцуш лаьтташ хӀара ву шуна дуьйцуш. Так. Ваххабизм яц, есть только хариджизм у тех, у кого нет знаний, и середина яркъой уьшарг. Дала бохучунна руководство деш, шаран дуьхьал йоцуш йолу политик еш, союз еш, яккха еза те и маршо? Ну, еза хир ю-кх иштта ца яьккхича, муха йоккхур ю? Надо быть умным. Хьовсийша хӀара, хӀинца ас дӀаерзайора стрим вай уже дукха дуьйцура, кхаьнна дуьйцур ду вай кхин. Вай хӀинца кхоллуш новый мировой порядок ю. Оцу мировой порядок юкъахь вай хуьлий дош долуш боху, вай-м иштта къам, как нация, как люди дуьсур ду вай. Цхьаммо дойур дац, кхача а дийр дац, кхача а ца делла вай, оццул хьовш яуш. Вай хуьлий, вай оцу мировой порядок юкъахь хир ду. Вай дош долуш, субъектный долуш, вай считаться а деш, гӀарчӀара къонахий хир ду вай, къонахий хир ду вай, цӀе а йолуш нах хир ду вай. Вай хӀара хӀуманна вай кийчам бан а ца хиъна, вай дуьйнал хьекъал а ца тоьана, вай иштта пролёте дуьсий, вай пристегнуть дийр ду. И вай пристегнуть дан гӀерташ ву. Ша вега а хӀинца кхузахь шуна хьагуш верг, туркошан, гӀаьскхашан, гӀаьскхи дӀайолуш ю церан зажигание, в любом случае дӀайоккхур йолуш ю. В любом случае. Так, что будет дальше, там будем смотреть. Дера сур ипон, массера а вай шен деге хьаьжжина Дала аьтту бойла-кх вай. Ша дега Ичкери хир ду Дала мукъалахь. О, Аллах, благослови Америку. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Слава Украине. Марша Ӏойла, Ӏадика йойла.